Balongo, nke! Nkembo! Wutewolo tilemba kumi dia mina. Ditwarisi hati ka tusakana nandi lemba dio. Lemba ni nti? Lemba ni lusansu lwa beto bisi Kongo mu kindombi. Lutubakurilaka mikayilu na bidimbu bia muna muntu. Mu tubakurilanga kantia nsamu na yizi butukila, kantia salu ndenda sala ha luse lwa ntoto. Kantia kimbangi kena ni kimfweti sa nkuna bakwe zibukilanga. Mitewolo ti mia kulemba ka mitewo ko, bungu mena mansweki ma tata Mampungu na muntu. Kantia ko tata na mama batele ti nitu kwa babuta ka mu ntima ko. Bo ni bakusiri timbangi ha luse lwa ntoto, ka miaku miamiansoni ka bata mia bakula. Ni bu lusa ti makwela lusiri, ka luna bidimbu mikayilu mimosi ko miamiansoni. Bieko bilumbu zabasana na bilumbu wisalana. Kani nitu kwa ya nge beni, bituma ya songomana, bitini bieko kutuma bia bakula ko. Buna mu lemba ni muna babelanga na luzabu lwa bitini biabionsono bitariri luzingu lwa mwana muntu vava ntoto. Lusansu lwa beto mu lemba lwazibukila. Lemba bu diayizila ngolo, bu tubele ku mbundani ya beto babansoni muna ntoto mia Ngipiti, Ekipata. Makanda bu mamwangane bonso ngumbi za mwangasa ba mbwa, muna kanda kanda ni nzila andi biri bonga. Beto, tata Mbemba Zulu, mama Nkama Mbangala, babongele nzila yi bizi yirika nkangu wa Kongo. Nkangu wa Kongo wa wuwu, tata tensekele wa koko. Maboko mana bwabwansoni. Ni babasiri mpe mu lusansu lwawu. Kimpasi. Bitini bia mpasi, mu tizaba, mu tihana nkayulu. Sacrifice. Kikwimba kiri ko, bwelo diri kwawu ko. Mu kwe lanzi kwe bakuri, ka lemba ni yandi wiri lubulanga bitini biabionsoni. Mwananga mukisi wa nguri wabele nawu ni lemba, ni mo biri lubukilanga. Biri zabila biansoni. Kimpeve ni mo lemba mo tita dukila nganga za kinlongo mu kati dia lemba. Ntomo kula wuka ngudi nganga ya kinlongo. Wuka grand chef spirituel, hein? Ba prophète, ba messie, babansoni. Ni mbo ba nganga mazayu, grand scientifique. Mbo kwizi ba nganga mayala, grand politicien. Mu kwe zabi ka bo kwe siniri, ko biri dukilaka, biri longokelanga. Mu mpeve biri longokelaka, bakotele ku sangi, sangi ri ku bazonzela. Mazu, mo ma bawa ku sangi. Bo be koko ni baba ku batela nge luta duka bitini ebi kwe landa, ebi kwe sarila. Ka kuna muntu kwenda mu yadia, kwa nandi ko lamana delakana bidimbu, ni salasana lukwe salasani, ni pusa lukwe pusi. Lusansu lwa beto ni bo lwaba. Wo ta mona ti nga nkonoka na kwa ngwala bitini mi musi ta landa, wele tala hana, pele wele yula hana. Lemba ka balongesaka dio ko. Lemba ka bakotaka dio ko, ka kotesa bakotesaka dio. Nandi, nge bu ta kwenda me, nandi kwe kotesa ku lemba. Mu kati dia kanda, bawisana batâ ti beto nkono neto mu kati dia kanda, peleko ka tuna na mfumu ko, ka tuna na makalaka ko. Bile dinga nganga lemba, beto tuzololo, mwana wu kakota lemba. Tazibakula bidibu biandi peleko ka nsuka kena. Nganga lemba kamana sungamana kamana tala. Tele ti wa kutieleka bidimbu mo biena mukotese. Kuna ta kuti me lemba ni kwe kota. Me lemba ni kwe longoka. Bidimbu tata ngeta. Bitini bieko bia ntete bi toko bwabana bia bakukotese. Bioko bikwe bakula muna kati muna tati me kulemba ka mi, te wo kumeka mansweki mangi. Ka mu lumbu tino batata ngana mu lulendelo. Nti ta dingila nzila ya, nti ta bongela mayema kufi. Bungu tayizi mona mpasi zingi, batunatini mungwa, batunatini mapapa, batunatini vinu, batunatini makayabu, batunatini biabiansoni ne, vernis tissage na mwatu na cire na biabiansoni, bina tuka ta bio mona, ya, ye, tio wumuka kwa ta wumukini. Ka wo mu lemba, bu kakuba wo, bu katala muti wo, nti bu kata wumuna yandi ni zaba kata zaba. Muti bu kata zonza yandi wa kata wa. Nuni yo bu yita zonza yandi ni wa kata wa. Tio ka tiena zingu bu tita mabama yandi ni bakula kata bakula. Mio mita banza nge bu zakala yandi ni wa kata ku wa. Mio mita banza ku nsekenza ntima nta kata. Ngangu ni zo zina. Zakula ziri. Bawu bayiza, bayiza bakula. Tamana babika mu bitini biobio, ka tulenda ko mu kubahuna. Tabakobela mu bitini bio. Ni beka tukotesaka lusansu lwa bawu, bele bonga tibibila. Mayela mo makula mina bona bo. Bawu balongokele mayela mo, bamindele balongokele mo. Mayela mo balongokele mo. Mvula vula Monseigneur Ogwar, nguria kotaka, kotele mayela mawu mo. Bele ma tula kuna ku bena bawu, bele ma zangula, bele ma kurisa. Kwe beto bazimbakase mo. Batêle nsambulu ka yawu ko yo Satana kwa tio tikuyu biabiansoni. Wulu tatamana mu sambila nkuba. Bonso bu tio batukotele kwa merese nkuba. Basiri bula bi biabiansoni ka lusambilandi. Bio bi luyikaka ngolo za kimpeve, mwangasa bamana mwangasa, nsambulu mosi kwa, nsamba ku nwandi. Ka vinu lendi nwa kwa. Batêle ti menga ma Yezu. Boni bizi tupa ku mantwala. Bière nwa kwa ka nsamba bana nwa bakiri mambu. Mambu. Mambu ka ntia wara mpila yawu. Ngana, nsambulu e yilo kasambililanga, balukwikila mu kwika. Kutambula yo ko nkuba bakafwila bafwila yo. Aka sama ko ti tambula no ka nsambulu yawu yo ka nsamu wakwe. Bendelele, balusukuli ntongwa. Bankaka zeto bana batambula nsambulu yawu yo. Babutiri na nteko, na nteko, na nteko, tuka ta mona lo lungula lusambulu lukunata ku zulu. Kwa zebi. Ka bo kwenda ku zulu kwa bakunata, kwa ta kutêla sambila bu ngati wendi ku zulu kwa zebi. Katu. Baluwunini, beni mpe lutambuli ngati lwendi ku zulu. Tala baba ta kululonga nzila yo mpe ku zulu babaka mpe ka nzebi ako. Buna, ni baluwumuni mafula, baluwumuni makumu, ngati lombo zaba. Te lumbu ti ni yengula ka lukwe yengula, ni yima ka lukwe yima. Kani sambila kwa nge beni, kani sama nge beni kuta mia zaba ko. Na bu sa kuta bwa zaba ko. Ni batêle ta kaleno kuna timbangi tia Lemba. Bungu, nga, wo lukwe kule kotesa muntu ku Lemba. Bu kaduka ku Lemba, ni yandi kakotesa Lemba mu kati dia kanda dieno. Nsemi ba mu ni yandi wakumi bakula ko lusongele ebu ebu. Bo bazonzela ka lusolo, bazonza kati ni mo bele duki. Ngangu zo bu kasiza baka, wiza kotesa mu kanda. Ni sala kakwe sala. Bungu beno babansoni mu kanda ka lukona kota kuna ko. Wulubakiri yandi, ni yandi wuka munsongi nzila wa beno mu kati dia kanda. Bonso muntu wena lusolo mu kanda. Lusolo lwa mipata. Nsamu bwaka kanda, lukwese nkama nkama yandi bu kabaka mafunda na mafunda. Bo nsamu wuta, bo bunzonzi ni yandi kuziwata. Munzonzi ni yandi mu kati dia kanda, musamu ni yandi bungu, solo lwa tumbulu, timbangi ni tio basiri mu yandi. Lusansu lwa beto ni bo lwabele. Ntiangu batata takaleno ha mahambu, ka kulemba maketi ka kutandi bungungu. Ntiangu batêle ti makela mulongo, bisimu mulongo, maniongo mulongo. Makela ni nti? Kumona ni diki kwe, hana ku ngwala. Kuyirika ni ngwala samu wa mubi. Bu tata timbangi, têla tio mu ma kedika, bu tambuli tambula nkumbu mosi, bu kala mpe kala nkumbu mosi. Ku bandi disu kulu mu nkobo, kulu mu nzila. Ni hana batêla tingana, mbwa makolo ma yalanda nzila mosi. Mbo ka nge wena malu molo nzila kwa lande. Bon, beto na beno, bawu bizi kutulongesa, basiri longa lusansu lwa beto. Belo lwatula mu mayela mana ma bawu. Kambia beto, batutêle ta vukasa. Bieka bia biole, na mu kwenda kuta vutu mwa zaba. Bonso bu luta bwana. Mwana bu kata butuka, mazu mole. Lumputu, na zu diaku dia kata. Bon, mwana ni katomo sikamana. Mpuku nuni. Ngambo lumputu kwa mpe. Timosi batoko zabaka. Tio ti batoko zabaka ni timeni tiaku. Kwa tuwiri? Ita. Tata mulari, mama mulari. Ka mwana kazebi lari ko. Tata muteke, mama muteke. Ka mwana kazebi kiteke ko. Tomo tono banza kwa beno beno. Mwana wububela. Ngeta. Awa mfumu awuti kolakisa biso lisusu. Biso awa, twali na mokambi. Mokambi nde mibeko 10. Mibeko 10 wana eya na kati ya Lemba. Mibeko 10 wana nde 14. Eya na kati ya Lemba. Lemba bakotaka yango te. Mais eya nde libota moto akotisaka moto na kati ya Lemba. Akoluka mokonzi ya Lemba. Libota ekoyokana. Ah, biso tozonyokama, tozomona mpasi. Mpo tozwa moto oyo, tokotisa ye na Lemba. Mokonzi ya Lemba, ntango akoyaka, akotala moto wana oyo bino boponi, soki bilembo eya na kati na ye, ye wana sikoyo akokotisa ye na Lemba. Mais alobi ti non, makambo ya Lemba elobamaka te. Eyali nde sekele ya tata Mampungu Mpungu Tulendo na moto. Soki moto akoti na Lemba, ata bake na zamba, akoyoka zamba ndenge yango ekoloba. Eya nde makambo ya molimo. Atako tokola tovandi boye, soki moto wana aza na kati ya Lemba, makanisi oyo yo ozokanisa na kati ya motema na yo wana, ye akoyoka yango. Eya ndenge wana bakoko na biso bakovandela. Kutu, soki ba mpe na likambo, akovanda pembeni ya nzete, azoyoka makambo oyo nzete azoloba na ye. Mais ntango bamindele bayi komona ti ndenge biso twakovandelaka, eyaki vraiment makasi, balobi ti soki biso totiki bato oyo kaka boye, tokokoka bango te. Bango bazwi mayele na biso, bamemi yango epai na bango kuna, babaloli yango. Lokola bango mondele amemela biso mungwa, amemelaki biso vino, amemeli biso ba bière, ba tissage, na basili oyo, na bamapapa. Biso tomoni ti bokoko na biso yango te. Bokoko oyo ya biso yango te. Biloko ya kitoko ni oyo mondele amemi. Tozwi bokoko na biso, tobwaki nsima, tokomi kolanda sikoyo oyo ya mondele. Ntango mondele ayi, alobi, nga nasala ndenge nini mpo nazwa bato oyo? Amemeli biso Biblia. Alobi na biso, alobi kaka bakoko na biso ti non, losambo oyo ya bokoko na bino bozosala wana, ya nde te. Wana nde diabolo. Kadi a mpemba. Vrai losambo oyo ekomema bino likolo epai ya tata Mampungu Mpungu Tulendo, ni Biblia oyo. Soki bayi kokuta bino lokola ndenge biso tozobondela boye, bakoya na ba chicotte, bakobeta biso, tokomwangana, kutu koboma mpe bakoboma. Mpo kaka nini? Tolanda nde bango. Soki omeli masanga mbila, masanga mbila ya mabe. Soki omeli vinu, vinu ya malamu. Soki omeli bière, bière ya malamu. Masanga mbila komela te. Oyo masanga mbila eyali nde masanga oyo ya bokoko na biso. Lokola bakoko na biso wana, bazwa yango, bazwa makambo wana, ba chicotte, baboti bana, bapesi mpe kaka oyo bango bazwaki wana, biso mpe toyei kobotama, tomoni kaka ti non, mokili yango mpe ebongi kaka boye, tozolanda mpe nzela wana. Atako bana na biso tozobota, tozoloba na bango na ndinga ya bamindiari, na lopoto. Tomema na lopoto. Atako ndinga na biso moko, toloba epai ya mwana te. Mwana akobanda lopoto na ndako, ti ntango akokende kelasi. Soki otuni mwana, nkumbu aku nani? Je comprends pas. Mwana abosi, atako mama ali Molari, tata ali Molari, mwana ayebi Lari te. Atako mama ali Moteke, tata Moteke, mwana ayebi Kiteke te. Mwana ayebi kaka nini? Lopoto. Yango bazolakisa biso awa, nzinga ya liboso oyo bana bakoki koyeba na kati ya ndako, eya nde nzinga na biso moko liboso. Oyo mosusu wana, oyo mondele amema, akende koyekola yango na l'école. Tozonga na bokoko na biso. Mpo te mondele alakisi biso ti bokoko na biso eya mabe. Ati oyo ya ye. Mais tozomona te, tozomona mpe ti non, bapasi mpe ezosila te. Bapasi ezobakisama kaka nde kobakisama. Yango wana, Na biso oyo tozwi 10 dia mina, tozwi mibeko 10 oyo, na biso oyo tolobi ti non, tozonga na Lemba. Lemba ya bokoko na biso, parce que na kati ya Lemba wana, ezali bato ya minene bakobima nde na kati. Ezala bakalaka, bakobima na kati. Bato ya kilongo mpe bakobima mpe na kati. Religion, science, politique, bato ya minene nyonso wana bakobima na kati ya Lemba. Ya nde ekomi sikoyo na biso, lokola tokomi koyeba, tokomi koyekola bokoko na biso, tozonga na kati ya bokoko na biso. Mpo te oyo ekangama, oyo mondele akanga, efungwama. Mpo te oyo tozomona ebunga, ntango tokozonga bokoko na biso wana, tosepele, tomona bolamu o kati na biso. Mpo te biso tozomona te bamemeli biso Biblia. Tomona te non, wana ni vrai Nzambe, ekomema biso na likolo. Okobelela moto oyo oyebi te. Obosani ti na kati ya libota na yo, wana likambo oyo bakoko, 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 bakoko ya yo okokobelela, babongiseli yo yango. Mais ozobelela bakoko ya bato mosusu, ozozwa mpe eyano te. Okoloba ti, nazobondela, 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 nazomona kaka mpasi. Ekomi ntango oyo biso tososola, tozonga na kati ya bokoko na biso, tomikotisa na molimo. Tolata 10 dia mina. Po te na kati ya 10 dia mina, eya nde bosolo. Na Lemba, okoki komona mabe ya moninga te. Okobuka lokuta na moninga te. Okoki mpe kosala mpe makambo ya mabe na moninga te. Na Lemba, eya nde bosolo. Ni na mibeko 10 wana nde na mina ya mine nde bosolo. Na kati ya bosolo, soki ozotambola na bosolo, osala makambo na yo na bosolo, okoki konyokola moninga moto te. Nyonso okosala ekozala polele, ekomema yo mpe liboso. Moyen onyokola moninga mpe eza te. Wana mokuse, wana nde mfumu alakisi biso. Batata na mama, bolimbisa. Kongo dieti vutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama lulwendwa, Kongo dieti vutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama lulwendwa. E Kongo dieti vutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama lulwendwa, Kongo dieti vutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama lulwendwa. E Kongo dieti vutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama lulwendwa, Kongo dieti vutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama lulwendwa. E Kongo dieti vutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama lulwendwa, Kongo dieti vutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama lulwendwa. Eka Kongo dieti vutuka mu mbandu ya bakulu, tukubama tulwenga. Nzila zimbakana kala kama lambu, walanda nguria nzila na mvukula nge. Mpasi zazingi tutama mona, bungu tule yaka misamu mi tuta lembo lenda mu kwe sungamana mu kwe landa. Bawu bazabiri mio mayela. Bo tâ ti munga ngoto na mayela mandi. Bawu bia batumuri zabila mayela beto, ni yengola ni busa busa ni rika buna. Tatumunu lwenga na tabakulenga. Lusansu lwa mana bâ nsangi, ka lusiri salu ko. Culture ya mana bâ mélange, ka yisiri salu ko. Mbuka yo yena ti kani bo kulu ko yende, batâ ti menga manga ka malabu ko. Mama wele baka mwana ka ntia kuma koko, wizi wa kotesa mu kati dia nzo. Nzo yoyo, ni bu lukoka ni lunaka ka yisa bâ ti diunu ko, mu luzingu luna lwalwansoni. Meri ta landa. Menga manga ka malabu ko. Kanda kanda na lusansu lwandi na bitini biandi. Tata ro wo ta buta bala mu kati dia nzo muna mama yoyo, bayirikiri kanda. Nge wele kotesa kanda diakaka, mu kati wo ka yena luwawanu ko. Kani bo bakwe bonga mu bonga yiza tatunga. Wisana luta wisana. Kâ nge bu ta mona ti timbangi tia meno tini tiawu. Me musi Kwimba mana ndamba, nda. Bon. Mwana, a nge tata na nge. Oh, me mwana Kwimba. Kansi mwana Mbembe wena. Beri ta landa. Bungu yandi bakiri mwana wo wasa vumu tio wena musi Mbembe. Kimbembe kikotele mu kati dia moyo wa nge mama, wizi tia dukisa. Kaka ni wasa, waturisa tia kati na bisi Mbembe, wele tia tula ko bisi Kwimba, mwana ni bubu ben. Ntiangu bima bieko bamama vula vula ko beno nta tarisa seno mayela. Nge bu ta wa yirika nsayi ta mona bungu bimvwama bie kuna. Ka vwanzakanira ngolo luta sa ku taria zaba ko ti mitieno mia nza ta ma yaya sa. Mitieno mia nza ta ma yaya sa. A tate, a kaka nta zaba ko me bu mbwene. Leka tala fwa tala vuka. Bungu lemba makedika. Ntangu lumona, kulukwenda, kulukwenda, nge mama, mu mona bubote, mpasi, nsuku mia mbi kwa yiba naku ni koka ni kuna. Bungu, wele yirika mavanga, ha kati dia muntu, wulembolo mu timbangi, tia wutio wele tia mukwika. Bwa sa ba mindele ni nsinsa. Bizi vwanzakasa lusansu lwa bandombe lwa bisi Kongo bakwikila lumbu ti ntia wuma bena. Ni mpasi zeka, nawu bata mona, samuna, samuna, ntangwandi. Nge bu taba kwa yirika nsayi ta ma mona, ka zaba ti landa mi kulanda. Tiaku, tiaku, tiangani, tiangani. Takurula ni manti, ni manti ya bangana. Bobu lukwende kweno, timbangi tia luvunu ka tina ta ti bote ko. Tina keno masumu ma luvunu. Nlemvo tata, nlemvo mama. Meno lumbu titi, tamalani. Meno, samu nani? Ngani 50 mille tima ta tomba. Peleko lupangu ta sumba, me lupangu lwa nani? Nta teka. Akwa, wo 5 millions, me 5 millions ni nani lupangu nta zolo kwe sumba, nkengi diena na biabiansoni ka temone ti ka bwe nti lupangu kwe sumba, se nge bu wiri ti me 5 millions ka nani mu kati dia nzo, nge wizi tâ ti me lupangu ni tama teka sumba kwaku. Bungu nsatu mpata ye naku. Me nsiri ti mino lukunsongela lupangu tuseni mikanda, kati lupangu ka lwa ngiaku. Meno mipata mina, mi wombele. Mboko nge nsayi, mboko kubaki. Mboko meko kuni, kana sa lupangu bala ni yeta na mpi bakwe, yeta ni, tata katutula kani, mboko nge leme mu luzingu lwaku. Katusakana kani mpe batata na mama. Ntima ku weti kuna kuna ko, ende lusima, mayela. Ka yandi ako kuloka, ni wusa kwa kuti ngo yenda ku Japon kula ziwa yenda kala sala, mone ni kwa samu dia mbongo. Timuka kwe, timuka. Nza ni bo ya yilamana. Ka lumona kati meme ka ngwinda mbatata bina mu karisila ya mpe ka ngati kazaba. Ka musamu ko, lina mu karisila mpe, ninga nge yangalala kwa ta yangalala bu karisi. Ka timbangi tie nandi yandi samu kayirikiri, bu bwana bu tukwenda ku luyalu. Siri ku bonga mipata, ku windiri kati ntuka ku windiri ku pasukiri. Bele ku luyalu. Bakengi muntu wawu, na nge mpe ni kuna wela. O kani ka samu ko, me mpasi mbongo ya karisa, batâ ti, hey, beto mbongo zaku za kakarisa, ka samu ka wa, beto muntu nti tusa wo, sungika tuka wa, wasungika. La loi, ni diambu diandi keka yirika, yandi bu keti mpumbulu, ni nzengolo za beto, ku boloko ka kwenda. Bungu coup et blessure volontaire, bakutangiri article. Tala mfuka, mbo futa mfuka. Meme siri miaka mia luyalu. Nzengolo zikasila boloko, nge ka windiri nkomi ni nge mwana zo. Nkatu, luyalu mu hana zo. Wo ka nsamu wa luyalu. Nza mpe ni bo ya yilamana. La nature ni bo yena. Mitu yirikaka, karila mitu karila. Bu bele ntangu. Nge kwa yirikiri wo, na bala baku na batekolo nsamu timukina ba, batimukina bu bele ntangu ni bo mibele. Bungu bo ta wa lemba. Batêle mu ntangu bantu lemba ka balenda ko. E yoka mpe bata dia, yoka bungu mitima mitika bubi, bwingi. Bantu lumbu ti ka bazebi batama kedika ko. Ka mu lemba tabi watama kedika. Buna bu yirikiri nsamu ni buna têla. Kuyika ndi ku katulanda. Bo ka beto tuka mbikuri, bambikuri. Tuka nganga za kinlongo. Na mbi na mvuza na biabiansoni, tuta kwenda, ka tuka mbangi za kimpeve. Tio tia kimpeve tuta ma sarila. Nge beni salu za mwangana. Yo ntia mpeve ta sala mu kati dia nge. Bungungu kwa nge. Mavanga ma lembolo delakana kwa nge. Ka ntia mpeve ta kutwarisa, bungu mpeve ya nlongo mu nitu ya verela ka sarila. Ka nge beni zaba ta zaba ti mavanga mena ni ka mena ma sungama. Ka mpeve ta singasa. Eni dinga mpe ta kwe ya dingi. Ni nge yi kwizi bela mu kati dia nitu aku. Tomo ti yindula kwa wa nge tata mama. Nge yi kwizi zakala mu nitu aku. Kolaka wankotisa mu ngolo, bakana kwa lukwe bakani. Vuka nkari na zengi ndandu, mayuma. Bakana kwa lukwe bakana mpeve ya nlongo. Misamu mieko mikwe yiri, mikwe kuturi mu kati dia luzingu lwaku, na nitu aku. Mu kuma yitu, mu mono kwa bandoki kuni, kaka nso nsamu, nge beni wele mia duta ku ta vutu mia lenda ko. Munene ba munwa, wa kingungu. Lemba diawu dio, lo ni lusansu lwa beto, lutubela bandwenga, lutubela, ka nso kwa buna bwabunso tusala bien ntisi. Tala tieno kweno, tata Matsoua 1922, sur l'aventure. Turi te kuna Mputu. Parce que mampasi zi babwiri kuna bamindele bele kwa nwana. Accords za mundele na ndombi, za Congolais, na Français, na wasa zo signer. Tata Matsoua sa signer accords za la France na le Congo. Mele ta landa. Dimbu tieko babahana ti tumusingasa accords za wuzo, bu bayenda ku mantwala. Nsusu ya Nsusu yo, ya kuba kuna, batuntumukini mpe bele ku mantwala. Mais nsusu yo kala muna kala. Yo ni information batuveni, yo ni nsangu zi batuveni awu. Nsusu yo ni kala muna kala. E me nkwikiri wo, mu bungu dia nti, ningana beka ta ningana muna mu bele kwe dumini ba Français, ka bu ta vutu bâ ko. Nsusu ke ta vutu kuba ko. Nsusu ke ta teleka me kala kuna tuka kwani tieka kala, bungu, ni banza ku mbote bata kunsansa, ka busira kani tima ko, nkari seno kwani kuna tuka, masangu me kuna, na nguba ze kuna, za nta wa nsangu, mena bita mena, mende na tomo dia kwani kuna tuka. Nsusu yo ni dinga kata dinga kakala kwa tuka. Ambo ka beno, lagana yo, ne lufweti vutu ya bwana, bakuma malona. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu, nza yeti sengomoka, nza yeti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu, nza yeti sengomoka, ningana. Mu lulendo lwa Mampungu, nza yeti sengomoka, nza yeti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu, sengomoka, ningana. Mu lulendo lwa Mampungu, nza yeti sengomoka, nza yeti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu. Kirimbuka mu zakala. Batata na mama, bolimbisa biso. Awa mfumu apesi biso lisese awa. Atalisi mingi epai ya biso bamama. Alobi biso bamama tozala engele. Po teti, ntango toza na kati ya mabala na biso, toyebaka kolobaka bosolo. Okoki kozwa mokumba ya libanda mpo omema yango na kati ya ndako te. Awa bamama balobi biso na makambo ya infidélité. Yo okozwa mokumba libanda, omemi yango na kati ya ndako, mpo omoni te na kati ya ndako omoni bomengo, omoni bozwi. Ozwi mokumba na libanda, omemi yango na kati ya ndako. Mwana oyo okobota na kati ya ndako wana, yali mwana ya libanda, ya makila ya moto mosusu. Kimia ekozala na kati ya ndako wana te. Soki na kati ya mobali na yo azali musi Kwimba, yo okozwa zemi ya musi Mbembe. Lokola biso awa na mbongi ya Ndakati ya Zimba dia Munda Tsema, topesaka bamvila na biso. Mwana wana, soki atelemi, akoma koloba ti non, nga mwana musi Kwimba. Makila na ye ezo réclamer te yo mwana ya musi Mbembe. Mwana wana ali mwana moko oyo akobonga na vie na ye te. Mondele mpe ayaki mpe kosala ndenge wana epai na biso. Mfumu asuki wana te. Mpo na kolakisa biso kaka te, biso bamama, na kati ya mabota na biso, tozalaka na bosolo. Mpo lemba ezali bosolo. Azwi lisusu lisese mosusu. Ye aza na mwa pata na ye, 5 millions na ye. Mpo te yo oyoki kuna ti ye aza na 5 millions. Alingi kosomba mwa lopango na ye esika akotika bana. Yo te, ngai awa, nali awa, na lopango kuna. Ye azwi mwa pata na ye wana, apesi yo. Yo olimwe na yo, nsima na yango, ayi komona ti non, yaki lopango na yo te. Yo obimi lokola moyibi. Mais aluka yo mpe azomona yo mpe te. Kokanisa te te ntango okimi wana, yo okozala kimia. Yo mpe okozanga mpe kimia vie na yo mobimba. Okozala na kimia te. Ata oke na bamboka mindele, ata oke soki wapi, ye lokola ye atelengani, azangi pata, azangi esika ya kotia bana, azangi esika ya kolalela, yeba te yo mpe esika okende, oke kuna mpe kaka pasi likolo ya pasi. Azwi lisusu lisese mosusu. Lelo, otambola na nzela, moto abeti yo. Yo olobi te, ozongisi te. To babotoli yo mbongo na yo. Mais ntango bokende na justice, yo oloba te, ah, vu makambo nyonso asali, azongisa nga kaka mbongo na ngai. Bien sûr, akozongisa yo mbongo na yo. Mais justice ekotangela ye mibeko ndenge moto atambolaka na kati ya mboka. Mibeko wana ekotala yo te. Mibeko nde se justice moto akopesa yango. Soki moto wana akosala boloko, soki asala ndenge nini, eya nde justice. Biso mpe na losambo mpe elaka mpe ndenge wana. Yango wana tozala angele, totambolaka na bosolo, tosalaka makambo nyonso na bosolo. Sango mosusu ebimeli biso awa, eya nde sango oyo Mfumu Matsoua asignaki traité na mondele, na la France. Bakoko na biso awa bapesaka elembo. Elembo oyo bango bapesaka eya nde soso ya mobali. Ntango la France akelelaki. Ya France, ntango bapesi solution na mobali wana, makambo na ye ebongi. Na ba guerre bakobunda. Makambo nyonso na ye to, ekomokende nde liboso, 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 liboso. Mais awa na ntango oyo tokomi, oyo biso tozongi na bokoko na biso, tokoti lisusu na lemba na biso. Soso wana kuna akomi koréclamer. Po te eyali esika na ye te. Akomi kosala sikoyo nini? Azonga esika ye awuta. Yango wana tokomona sikoyo, epa mondele kuna, makambo ezobonga lisusu te. Bakomi kaka kuna coup d'État, kuna badindi, kuna malade ya boye, kuna boye. Donc bakomi kaka mopepe ezomema bango esika bango bateleme eza te. Mais soso wana alobi te, ngai faut nazonga esika nawuta. Po esika nawuta kuna, masangu yali kuna, nguba yali kuna. Nguba wana ezoréclamer ngai, faut ngai nazonga. Na mokuse, wana nde bilembo Mfumu alakisi biso. Tata na mama, bolimbisa biso. Nkunga batanga. Mwitunga vwa wadia, wakumini lolo. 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 Ku Mali babakumini. Ku Niger babakumini. Ku Burkina Faso babakumini. Ku Tchad kuma kata ba kuma, Sénégal mpe kuma kata ba kuma. Bungu dia nti, nsusu kata ni vutu kuba ko. Kambe, nkari seno kano kuna, tuka ba vutu kuba siki. Bu sika ba kunene ko. Bu ta kuna bayoka kani balembani. Lembana beka ta kwe, tabini kala ye, kala. Yakala ku bandu diandi kika kubela kwandi kwa. Yeka ntangu ya nkanda, ndombi. Ndombi tia bâ na mayela, ndombi tia lubuka. Kuvutandu kwendela mu nsayi dia. Kala mu lemba diaku. Lele nsompa ka wutomena kandi matinu ko. Kotora ngana ka bari sietela kari mu singa ko, ku salu timinu mari mbo kasala mu chapelet. Bwabu lu busa 58 000. Buyiri. Wo prière ya Saint Mama mu mpamba. Kuna kwa kulunsi dia wuriri mpamba. Ndoki kasimba ka kulunsi wa. Tomo tono banza ko. Tala ti kulunsi dia wuriri ni nkangulu za masumu. Baba bansoni bafwaka batulaka makulu ako. Ngeta. Nga kundu kana kwa, bungu sa kurwa mbe manisi. Nga mbi mia simbakana. Bungu babansoni bafwaka bakurwa baba tuna. Kani vundumuka kabe vundumuka. Eka, baki moyo mpe nare bakola. Tala, taseno mayela. Ka luwiri, eh? Takaleno ku lemba ngatu twabâ na mayela. Talemba makedika. Lemba makedika. Kutandi bu. Ntangu bantu beka tala tina mu mbandu, ya wuyi mitieno ngolo, zi, kaka mena kwa mitieno ko, nsungamanu kwa yaku. Ya nge muntu, mbelo zaku kwa. Batâka ti lemba, mbelo zaku, le comportement ko kwa. Le kamini paradis. Etalana. Bunsungu, lemba bunsungu kwa, eh? Buzebi ti nsamu wa mbi wena me kande na kuna, yirika ko. Kana na banza kwa kani fioti. Bunzebi ti nsamu bantu vukila, bavukila. Mfweti, fwa nkabo na yirika wo ngatu bantu bavuka. Yo ni mitieno mina ni banguri. Bakwa makerika. Batêle ti luzolo lwa bantu kata bantu. Mu kulubakisa, na mu kututi bakisa. Me bu nta tâ bu ni mona tikiri, ha. Mu ti mpeve ka miri bela te, mu ti suli landa nta be landa. D'abord, bakantu meka nze ba ni wuna ko. Ni ba mu téléphone meka ni wuna ka ko. Wo ku Total nzena, peleko ka ntia ko nzena, wo kani bu nsiri ku Mongala nzena, ka nze ba wuna ko, meri ta landa. Ni ba wana toko tekela. Ku bana sika mu kata ku mona ku téléphone, ka bu nsiri bu ni wuna ta wuna, meni bwa ba makutu, me kutukula kutu ba mukumbi. Yaya mame. Ni kata ma kwa ma bantu ka. Ni mu kata wuna ntima, ni kata mona ntisi ko. Ntima nge beni kuta mona ntisi ko, bu tata musamu lomole delakana mu munwa ko. Ni ka mu katala bisi pa, mu kata kwa zote ni. Ni ka bantu bo ka batika. E nkombo ka mpe mbote. Kati tuka ko ti. Ambe wo wuta yirika wo mu ntima aku fweti kubambula moyo. Kola, tingana tatêle bambuta, mayela mazonzela kari sumu ko kari sumu. Beno lwa bukuna, raccourci zingi luzololo. Lwa yizenga mayela mazonzela kari sumu ko kani, e buti, mayela mazonzela kari sumu ko kari sumu. Beno kana lwa katula wo. Mu bungu dia nti, ha bu tieleka na mwana wadukisa bantu fuka ba, fuka. Kani ani sa badukisa ko. Tokolo tsaka mayela ma zonzela. Ka ku kwenda bangula kwe wa bangula, mpasi bantu bavukiri, ka bangula kwa bangula. Ntangu beto, tuli kwe fungulike, eh? Nsamu yirikiri, ame sambila kwa nilokela, fungula kwa nukwe fungula. Bungu masumu tuli tinaka, eh? Mais bwe, bubu kata sala tini masumu ko, yirika buna busa busa. Bu ntangu zakaka kuta ko fungula kani beno nkuta masumu mingi, nange. Ntangu, tita beteno bantu. Ngonda ya wi. Batuyobesa. Bizebi, tikulu tatu bula mananga. Di tuta sambila beto na beno. Nsunga lemba wa yena, ndekela za lemba. Ka luwiri, eh? Nguria bula mananga ku lemba di. Nguria bula mananga ku lemba di. Mamba kwa kabongele wobo kasiri wobo, kuki kwa kasiri kabukulusiri minga nga buta wa, nwa, wasiri. Beka mi mangu ako. Mamba ma mpamba ka muntu wasiri. Mamba mpamba mata fuka muntu bele wafwa vumbukiri. Mamba ko. Dina lemba di. Ka ba resa nzobo. Ni patakana kwa patakana. Beno meli mona ni sa mamba mananazi. Meli mona ni sa mamba poudre. Katu. Sanga mvila ndio dibebesele mabula mananga. Mamba kabâ na lulendo na tulata. Me bu ni tubieka mamba bu ni ta. Tata Mampungu. Bi wasala, ka kwena muntu ni bia bieka ko. Bu wasala wati biekela. Ka mamba, mpila zazingi tusarilaka mo. Beto e kaka tuzolo matuhana lusakumunu, matuhana tidzunu, matuzinyakisa. Ni musi bu nzeka tatambika mu timbangi tio tutêle ntia ni sambila. Nga kena na bieka mamba, ku ntia ngangu zena ni biekela mamba. Amona salaka na kuziyangamaka na bana ngangu. Mamba sala tata Mpungu vutu ni kuzibieka. Mbo ta sala na mangebene mbo wabieka. Tia. Vutulu yika mpe bima. Wala banga mpe ka ntia bima mpe vutulu kusi tula mu kati. Wasariri bia yandi kusala. Ntangu zakaka bu biekele mamba maku businganeke, bisimba mamba tambuli, wala vutu bonga poudre kana wasala yo. Kansi ka tula muna na mananazi mo, wivutu kwika. Patakasi. Meri talande? Taka bulemba zonza, zonza, na tima tio. Na mamba, mamba, tabo zonza tu, zonza. Ni ngwe ni mitieno, tata kwa musala mu hana lulendo. Me ni mitieno nzeka hana kwe, mamba mo mu ntangu twe beto ha, e busa, e busa, e busa kwa wiri, tu wawana tutama wawana. Nubaka lukayala wulo, kwena ndo tia lukayala muti kutuka la lomba nzila ko. Ange mutibu, ange mukazu. Bibula biaku, bu mutêle ti, peleko bu nzalu tu, bukaka, bukaka, tati mbevo toka bona, bona bobo. Meni bibula biaku bi nzeka bake. Peleko ni makaya maku ma nzeka bake. Luve ku ngeni, tia kola, bakaka basa bo basi tula mwa mpata, ka kwa tata Mpungu mpata kazebi andi ko, ka musamu aku. Bungu beto bantu, mpata kwa dingilani. Ka, mpasi zulu wa turisi. Nge bu zati muti wo, teka teka wo, lenda sa tula mpata wo, nsi wo, kabila ko. Kâ nge mpasi zuwa turisa. Bobo ta mulomba, yandi mpe na ngangu zandi zazansoni kakwizila kwe nge. Kâ bu kwe bongela mu ngolo. Me ka nta zolo ko. Bo tuwisana? Nkatu. Kani hana biabiansoni ko. Tukumulomba luve. Tukumulomba muswa. Me nzolo na kubaka makaya ma. Mo matotele kwa ku nkondi, yengo yandi beni busiri mo. Abu ntiri totaka, lulendo lulonge, enda wa kunsarisa. Me bu nta kunwa, ngati palu ya wa mu nitu andi. Ange, bu nukulembi, bu nzele kubaka, na bu nukulembi, bu nukunwa, ngati palu ya wa, ngati grippe ya wa, ngati mbevo ya wa. Ni nwa mpe nzeka ku nwe, bu nwa sarisi. Nkondi, musibu. Sibu na nkondi. Meri talande. Busa busa bu kani bwa wa bo. Bo bu ta nwa mu nitu eyi, mwela mpe nwini tambuli. Bungu musibu wele. Ni wo tunina. Bo ni mayela ma bankaka nkaka zeto. Ku nkari ta kwenda. Aka beno bata mwatu bena ma mwatu. Aka meno ni ku nkari nzeka kwenda, ni mvukulu nzeka ta kwe tomba, ngati nde yirike misamu, mi kututarina mu kanda na bwabansoni. Me nzele teka ye. Tio sa bonga, kansi bio sa bonga, bisa nanguna, ka tio yenda ku nkari. Bobu meni mana teka mpe bu bena busingane. Aka ntondele lumbu ti nkari tisingane, butomene, matondo meno. Kazu mpe nsilu bakila mpe dini diawu. Katana nsamba mpe nsilu bakila yini yawu. Mbazi mbo kwenda kutuzonza. Nkari mbo yinaka, wo handa kakendi kahanda. Kâ nge bu tabaka nkama yo wele teka. Bwetele kwaku. Mukanda mpe nsamu bwiri, me bu nsiri bu. Allez, mazu ka teka siri vutu lomba biba. Nge wena bwimi ni nge tubakisa. Bakariri kwawu. Meri landa. Luzolo lwa bantu kata bantu. Wo baka na luzolo, wo baka na luzolo lwa bantu, ba na lusansu lwa bantu. Bon, nge kuna lusansu lwa bantu, na luzolo lwa bantu ko, mipata ko hana mintu sila. Vwandi. Ko batata ngatu wa kondo kama kwela mangana. Wese kwa busa busa. Ba na luzolo lwa bantu. Ba na lusansu lwa bantu. Hana ta mona bantu mpasi. Siri bakisa. Nge mpe, ni naka kwe naka, ni zibuka kwe zibuka. Ka mpasi dimba we dimba. Bungu na kwe hana muntu neti nkama nkama kata tomba, wele sumba kwa zole do peleko, drama, ntama na meka ko yirika mpe ni nge siri bobo. Ka zaba kana kuna mpe nda hana. Dimba nitu, eh? Muntu wa kimpeve, mu mpeve kalandilaka misamu. Beto, tayobela, ninga ni bo kwa, tasukula bantu, ninga ni bo kwa, lolomba, luwawanu, eh? Ka, mene bu ni kusukula ku mbazi. Mene kunsukululu, eh? Ni kubwikiri ku nsa mamba. Mwela ku mpe wamvwikiri. Ame ni kubwika ku mpe tala mikuru mpe ni sa mene nwa ko. Mpaka mwela. Mwela timbangi tiaku timusukula, eh? Timbangi tia nge beni kwa tikusukula, me tifwani kwa nzeri samu kubwika ma. Andi ni bwika bantu 10 mamba bole kwa ndendele. Nana yo ka yisiri kadi tima ka tiyela mana ko. Meri ta landa? Ngeta. Bunga mena ko nzena ko. Tata Mampungu na ntima aku. Mfundu za nge na tata, me nungisa kwa noko, nungisa. Kani bu tuboteka bantu. Ame bantu ba tuboteka tuweni kumira mina mpe. Mvwa twandi kateka, kateka, waka yoka, kayoka, waka losa, kalosa. Bonso batata matu. Ni maseki. Bien putain, non. Dapa, hein? T'avais mis la tenue où? Yoka. Kama bwika mu mamba. Beta. Buna timbangi ntima aku. Bo bambuta makintwari, bakaka kari nwana batiri kwe, ye? Nwana. Ka yandi, nzila ya tika, ya baka magambo mamingi, ni mo kata kwe landi. Kabila ko, bungu dia nsamu na nsamu na ntangwa. Kani muzolo tebu. Lukolo lwawu lo batatu tela tilema. Kingunza buma bwe kotele. Bo beri tange buti. Nzenza yita kwiza koko. Ka ku zulu katari, bungu nti katari, ba malembe katari ku zulu. Minu kwa yita masabi zeti ku zulu, nzenza yita kwiza. Donc, nzo ge ka kwa tazo tela. Abu tata babingu tatala nuni zo. E ko ku lupangu lo kumba mona zo, ku lupangu, lupangu, lupangu. Kani ka tata ti, banzenza bata kwiza. Oh. Ntiaku. Mbo ka baba taza mona tio, nzenza ko baba yizila. Ni dimbu tio timonekene. Me ku kati dia nge. Ami nzulu dia kwa tutalaka. Ka, bu weti, mpeve yo yisala kati diaku, e tala ti bakuta, e tala ti kuna. Bo ba, levo baka tumonaka, étoile filante. Lubote tolo lusuka. Ngana waya wana tala ti na tala kuna ngati lubote tolo lwasuka. Bwabana katu bwabanaka. Me kata se meso pa kasukiri, wa, yokele kwandi. Yika bo ni bo wayele ku nge wa mu kumona. Nga wo wule ku mpe kamona. Kuli bote yokele de? Bege to yokele. Ka nge mu mweni. Nge wuta mona tala kwa nuni za wuzo. Bungu yandi ta katuka kuna yo ti yeni téléphone ya beto. Luwaku ni bata kumbu télépathie, hein? Bo ta kwesa télépathie. Bu kata tâ ti meno tata ni kwe tala, nkaka ni kwe tala, mwana ni kwe tala, yaya ni kwe tala, mpangi ni kwe tala, kuna kata pile ku mavula. Bo ka bu kata zonza, bo kata bangu. Nge kwaku, nitu mpe yi tambuli, ndunzi sari. Mwa dimbu kwa zebi. Ni hana tâka ti, kuba kwa têle. Ah, kuma ko nta kwena muntu kani kwena ko mu mona ko. Kuba di ntêle. Ah, kuba di ntêle, kani nzila ya mbote nta kwena nsayi, ye koko. Dio ni lembe, ya? Mu Bibila ku sala tanga mbuka ya mpila yo ko bakulongesa bio ko. Meso ma disu matama tula, wusa mu lufwa ni wa. Muntu wabakala wufwa. Bakaba bwana buzebi ti kuku kanda, kuku, ku titata, ku ndiku. Bakaba butomo kota zaba zaba. Menga ma disu mama tatsula lufwa ikulu. Mu Bibila ka bakulongesa bio ko. Lemba dia beto, lemba mu mpeve die, eh? Bata ti mia kulemba ka mi te wo ko. Bon, nge ko mi teke, bo ku mia tsonekena wa yangasana. Formule de base kwani ni zonzela, bungu mansweki ma nge kwa mena, zo nseso za nge zena. Zo ngangu za nge, mana meka mansweki ma nge. Ambele ni, nge lendi basa, yandi kata kunika ka buta ma bâ ko. Mulongese buna basila ka yirikiri ka buta bâ ko. A me tune ba mvula zimosi. Kana ta tata wo. Ka dema kadi nadi mosi ko. Lumbu timosi tubutukiri. Lendi ni pesa 85 kilos. Yandi ni pesa même 118 kilos. Peleko 50 kilos. Ka mvula zimosi. Ntangu zakaka yandi meno yandi mukulu tukwandi ka bu tatala yandi na dielekete. Meno bu tata kuyunga meko ku bu tatala. Bu banzaka mpe wuni yaya wuni mpangi, kansi wo ko. Luswaswanu, ka mvula zimosi twena. Luswaswanu lwa ta mona, muna muntu na kimbangi kiandi. Banza ba mapasa, ka baba kobri mosi ko. Leni ko balwiki kwa mpila mosi, ka bitini bio kungura swaswana bi, swaswana. Donc, mansweki ma muntu, ntima andi na tata Mampungu. Kulemba ni bo kwene, hein? Bungu muna zinga wukota kwe mpangi aku, yayana kwa lu, yayana. Ka nge songa kwa buna bu wena. Yandi mpe ka kubakurula buna, kutambulula buna, mu kuni diatele kwe, diati. Niana batâ ti mayela meso ma nkutu yikasana bakwe, yikasana. Tio tikondolo meno nge tie naku. Wutata tula, wubwabana ni. Takaleno mu lemba, ka mutieno wena nandi ni ma kedika. Mutieno wena nandi kusandi bubi kwe, mpangi aku. Buna ka buta basa, dia lukudia, tala ka dia bu tusalaka ko, bungu ko ba bantu bakela mitieno, mio ko, ni dia yambuka. Ka bwabu bantu batala kerela mitieno, bantu bizi butuka batala kerela mitieno. Vundumuka di vundumuka, mvutu nge beni baka yo. Bobu luwaka ti, o nzobi. Wukwe kota nzobi, wo kwa kwizi kufina, bwa ka bwa. Wo kwizi kulaba bima, timuka ka timuka. Nzobi, mu lemba yadukila. Nguri andi lemba. Meri ta landa? Na bakwe mbali minkisi mie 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 kuti nsansa beto. Nguri yawu, tala tata wu ni lemba. Beto na beno, bu tuta kwe se, bu tuta kwe vundumuki. Ni pusa tuta kwe pusi. Ntambu tutula na mbata mongo hana. Tamana tutula ni ka, misamu misobele. Ntiangu lu kata mona nza yita sengomoka yita ningana, bungu bimbangi bieko bi kata vutu kala mu mbandu ya ntama, buna buri nguria mi siku. Ni butieleka, ni bwabu ta kwe kari mayela na mayela. Ntiangu lu ta mona bala ba tuta buta beto na beno, mayela meka mayokele. Biyuvu bioko bala bata tu diangeno mwana mvutu kuta vutu zabana mu kwenda ko. Ka mwana nge beno butiri. Ni kata kuyula nge beni yetana ta yetana. Ni kata yirika nge. Beno kala mwana yako. Mwana bu kapakala kwa no mama wizi suka na mwana wizi mukundamana. Bimbakala mwana beko. Mama kwele tsama nsavula wiri kundamana ma. Bombabo na wangura mama. Ewe. Aba landa keno bunzu. Landa keno bilokela balutela kabo. Kalusaka ni nsaka. Na wangura mama mbabo le. Eka yandi kaka mpe ko? Bu kiziri kwandi? Ka bu kadukila moyo yandi. Kani mena kubuta mbo tatala. Bo mbabo nale loka mpanani. Tala loka. Ka tusansi yaka. Bawu babula nguria lemba, butuka bata kwizi, butuka ni bata kwiza timbangi tiawu. Ka tubana mutu yaka nlemvo eno. Taseno bunsungu. Ntiangu, tata nlemvo, mama nlemvo. Mu lusansu lwa beto, mwana ni wusa kwa ti mu ngonda 7 wena, tata, wabakala. Ni kasa kwa ti mu ngonda 5 kena, mama wa mukento. Ka luwiri? Bungu nitu kwa yo ya fioti kati diandi, ya kula di. Nsungula balumbu tia wuti. Tata wa ntelo. Ambo ku ba ntangu. Bala beko, bu kayirika yirika ta, mama, nga nge tizoba kwa tiena, mbo ka mu dia tiyuvu. Bungu mwana mbo kakela mayela ko mama kamuyindula, kamutula, mama kata zaba kani tiena yasa, kata muyasa. Kata, mbo ka tiasa kata. Nga nge tizoba kwa tiena. Bumbene bole, bole kaba. O mwana kana busitu ko. Tadinga zangula ngangu. Ka bungu ngangu, ntima kata kela ku nge mama, ku nge tata kata tia mona ko. Tazaba ka bole nesa. Bungu ya bingi bitombanaka mu luzingu lwa muntu. Mulemvo eno, Tayindula tiena wuma ngana Lemba ni nsi, bwe musi Kongo. Mu timbangi tia Lemba twenina, muntu na muntu kayule ti mu ntima. Ni hana lokela tiawu ti, ti batuhanini nzila na luve. Le 22 tia lumingu. Lumbu ti lumingu? Mboko tia lumingu. Le 22 décembre. Mu 0 heure. Bo batu bana ngangu. Oleke, mene luvwika mu mamba. Yobeleno beno beni. Sukuleno mitima beno beni. Ntama mama Mbemba bakiri nsangu zo, babongele tari, bazungiri nkanda na tala batetelaka tari. Ni tilokela tia wuti. Taviluleno ma, diele. Bo batulenda, tabu tieleka tabu ngungu, nge beni mitari. Bungu dia nti, tala mbo ntako luzonzele. E bu ni tata, Lemba e bu katabele ko dia zonzele. Me nyama mu lembo. Lemba dia nguria dia beni dia timbangi ndio dita makala, me na yele sina. Angu mtanu tala beno lumbandakane seno mayela. Ka me nwani ko, ya Mbemba ko. Me pacte ya ndele sina kana mukuyu ako na tata Mampungu Mpungu Tulendo. Ngeta. Na bo bavwiri, Lemba mu lusansulu lwa Lemba, na bawu nti ni pacte. Ni baba tasala ki, sa. Wata mona ti nduma mama yizi zonza ya Lemba tuzi zonza. Wezi zonzela nsusu yo yibana. Yita kwisa matu. Kwa mitukiri meme kadukisi. Beno luwiri, bo lumwenene. Batata bamasiole. Tutondele. Ka beto tuwiri mio mfumu. E bu tumweni mo, mia minene mia mfunu, e ni mo mpe mweleke mpe nsangu, yisiri mpe tata Malonga mu mbazi. Ka bu siri mwana ndumba wo mama mulemvo andi, na nkunku yena andi, mutu muzabisa mio mwa mpasi. Mu bwana katala nti, waka wa miwuma. Ah, mwa mpasi. Seke ngula mpeve yizi sala mu yandi. E, bu tazetele mpe mia dukiri mpe. Bwana kuteke baba se. Ni mwata mwa ti misamu minene mia mfunu, mena seke mpeve yita ma sala ya ngula yabe. Bungu ti mu nkunku ya mama wuna mukena, mia muzaba mia mwana mpasi. Ni kasukulu. Etia. Batata mama siole. Ngati. Obatieleka, ngula mpeve yibele mu bungu dia nti. Tala, tilokela tia luta landa, me ha bu nta zolo kunika munata ku nzonzi ka buta bâ ko. Bu nta zolo yele bu ka buta zolo bu. Ka buta bâ ko. Na kani ni butêle kwa tino, ngati muntu weko, wena nsangu, mwatu mbuta katokolo kota ko. Après meno, mbatikiri, mu sa buna bunzonzi. Après mbuta wizi kota, bunzonzi bukangamana. Buna kwa mbuta bu kamanisi, tenge nkunga, bu keti butu sa buna bunzonzi wo, ka bubila vutu bâ ko. Mais mama bu kizi sasumuna kwani, me mama tuni midukiri mu nwani. Tulu tati, tilokela mfumu, tietuka ti tietuka nge bonga tio. Ni nge nata tio. Titala mu malongi ma mama nsoni matuwiri ha, ka madukiri ko, miteteke mu kisi ko midukiri, mfumu, kimedisi. Donc, kubwana ka mpeve mukulu tukwani, tizabiri, buna batata mama nsoni. Tondele. Tata mama nsoni. Tondele. Kambe, musamu wo bwa bwingi na bele wadilila. Bwe kwa. Nga wizi yirika mwatu bia Amicale. Tala be ku manima, balandiri kwe se kwa buna mwatu biziri kwa bata yawula bata so, bawuri mana buna bu bakekulu bawuri baka. Ka mfumu bwe kwa, Amicale misisiri, bo basimbiri membe ka ba Mputu. Musamu wo, wa bwingi na bele wadilila. Ka bubu kageni, na bu katêle ti, tia têleno kwa. Eh? Bo katolela yombi. Wantêle wo. Tia têleno kwa. Nzila yisungamani. Meri tawa. Nzila yisungamani. Nzila yisungamani. Buna biteri ya wula kati nzengele, tala, butini na ngondi ya. Kinzengele, tala, ka bu tubwana kweto, kinzengele, tala, zina nkondi ya. Donc, bobu nzila yimonekene. Ino no ndefu. Mesa mu mosi kwa, wewe wuta kutwana mpasi, matamata nitu. Wamana bela buna nge, kutizabila kwaku. Matondo. Matondo. Awa mfumu ayebisi biso ti ye ntango azwaka mai, abakisaka ne eloko te. Kaka ndenge tata mokeli asalaka mai na ye, apesa lolendo, atia lolendo na kati ya mai, ye nde apesaka kaka mibeko epai ya mai, mpo tozala na boyokani, mai epesa biso kimia, mai epesa biso oyo ya bolamu oyo tozoluka. Awa, lokola tokomi na Lemba, mbula mananga ekomi zonga ndenge yango ezalaki na ntango oyo bakoko oyo ya biso bakosalela. Etikali kaka moke mpo tokóma na ngomba wana. Tozala na bososoli, tozala na bosolo. Mpo te bato mosusu, mpo na kopambola mai, akozwa poudre akotia, akozwa parfum akotia, wana ekomi sikoyo sanga mvila, donc mélange. Bosolo eya lisusu te. Eya nde lokola mondele amemela biso. Mais awa tozonga ndenge mbula mananga ngunza eyalaki, ndenge bakoko na biso bakosalela yango. Alakisi biso lisusu ti ebongi biso tozala na bosolo, mpo Lemba ezali bosolo. Lemba faut kima lisumu. Lelo, yo soki azwi yo, akotisi yo na kati ya mai, asokoli libanda na yo to asokoli kati na yo? Eya nde sikoyo moto na moto amituna, ye moko amikotisa esika tozokende. Mpo te esika ye atii déjà mosapi na ye. Biso twali nzinga-nzinga na ye. Tozolanda ye na nsima. Ye te. Mais biso. Ye ayebi ne te ndenge nini babukaka lokuta. Atako na téléphone, ye alobaka ne kaka bosolo. Ayebi ne te ndenge babombaka mpe likambo. Ane kaka penzengele. Biso mpe, oyo tondimi kokota na Lemba. Mpo Lemba eyali nde molimo. Lemba amonanaka te. Lemba ya nde molimo. Toyeba ndenge nini ya kosala. Mais soki tozosala mélange sanga mvila, tozosala oyo Lemba, mais na kati ya Lemba tozosala lisusu makambo mosusu, wana ya lisusu bosolo te. Alobi lisusu, ekomi ntango oyo Lemba ezonga lokola ndenge bakoko, koko, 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 koko oyo ya biso bakosalela. Mpo te bakoko, koko ya biso wana bazoya sikoyo kobotama. Tala mama, bolimbisa nga. Bakozoya sikoyo kobotama. Mwana, atako ali moke, abotami sika, atako na basanza 7. Soki ya mobali, benga ye tata. Soki ya mwasi, benga ye mama. Mpo te yo ozomona kaka non, aka mwana moke. Mais kati na ye, oyebi yango te. Mpo bilembo ya Lemba ekomi sikoyo komonana. Mokolo ya misato, na bo tolaki awa, tomonaki yango, mwana moke ayaki na kati kuna, eyaki mokolo ya anniversaire na ye. Mais tomonaki bamama mikolo bayaki kofukemela ye. Kutu, mama oyo abota mwana, ayakaki na konguluma lokola mbwa. Azo tourner mwana oyo aboti. Wana elingi kolakisa nini? Na kati na bango, nani mokolo? Mwana to mama? Wana nde ya bilembo ya Lemba ezomonana. Po oyo basalaka Lemba, bakota Lemba na kala wana, bazoya kobotama lisusu. Ekomi ntango kutu mwana akoyebisa ti mama, yo kaka zoba, po te azozela bosolo epai na yo, bosolo wana ezomonana te. Ekomi ntango oyo biso toteleme, toteleme, tokima masumu, tomikotisa na kati ya bosolo. Lokola mayangani oyo mfumu akangi, to oyo tokosala le 22 na 23 heures, ti le 29. Eyali nde mpo tomilengele, mpo tomibongisama, mpo te Lemba na biso ekota kati ya biso, tokende liboso. Mais mfumu alobi na biso te, yangana te. Mais yo moko na tata Mampungu, Mpungu Tulendo, oloba bosolo, etali kaka yo. Osala mpe bokuta, etali kaka mpe yo. Mais Lemba abetaka. Lemba mpe abomaka. Donc, soki ozomona te okokoka na yo te, vaut mieux otika na yo kobuka lokuta te. Mpo okokosa moto te. Yo okokosa molimo, wali nani mpo okosa molimo? Wana nguya wana te. Lokola basango mosusu oyo tozwi awa, oyo Nengwa ayei koyebisa biso awa. Soki totali âge oyo Nengwa ayali, na oyo, na époque oyo abotami, ezo lier te. Parce que makambo wana oyo ye abimisi, ntango yango elekaka, ye abotamaka na ye te. Mais ye nde molimo, moto eye epai na ye, koyebisa ye yango, mpo te atia yango na libanda, biso tosala nini? Tosalela yango. Donc, na mokuse, wana lisese oyo mfumu alakisi biso, mpo te lobi tozala bato oyo tokokende liboso. Tala mama bolimbisa biso. Banlongo tukwamane. Ngeta. Kanta mana mbo tusoba bitini, ni mu zolo songa buti. Tala batutêle ti lunungu ni kwena. Kuna bantu bata ti lusololo, bafweti kala ka lusololo. Ka bu zolo kata duka lunungini. Mu nti tunungini, mu nti nsamu tunungini. Nungini kwena. Ka beto nungini. Tatu kono tatu. Ka lokele butu tata. Tia lumingu, lumbu ti lumingu, mboko tia lumingu. Bo batuzololo tavwama mu timbangi tia bumpungu. Tia lumingu, tia dimanche, à partir ya 23 heures 59 minutes. Dimanche, le 22 décembre 2024, à partir de 23 heures 59 minutes. Bikiri mungwa mu dia. Bikiri sukari mu dia. Ka bu tata kwika ko wulenda wuzololo. Nitu tata, wukota ku vutu andi kala bu kala mikutari. Donc, lumingu lwa nkaka bu tukeni, tala kota kota tina yuri ndunzi, tindi ni lenda, peleko kulenda. Tala kulura kuri kubwisaka, bika kwa. Kuna na tabukila kati, kati, dema diena. Tamona tieno bwatu, Kati nzarilu kata sabuka, nka fele tabukila kati, kati nge mwana muntu ni bo bwana. Bungu bana lumona ati lokela ande molo kwani. Ka luzabaka ka nta samu yila maka manima. La promesse est une dette. Wamana kanina muntu tima. Kuvutu ta yirika ku mambu manene. Beno ka luzabaka. Tata ti samu ta waya, anti kwa nebu, ali sako wari kuturi ndoki kwa tamuna. Mbo muyirikiri nge beno kuta me zaba. Ambe na bena nsimu wo kena mu luzingu lwaku. Sungula samu wa mpeve. Muntu leno mumona leno muswama, ka mpeve, kata kuzila kuta mumona kwa. Tabanza swama, ta swama, tio kuna luta ko bwabana. Ni batêle bu, le 20 mardi, dimanche le 22 décembre 2024, mu 23 heures 59 minutes. Mungwa bikiri, sukari bikiri, ngombe bikiri, poisson de mer bikiri, malafu bikiri, kama ka koti badiaka, na babine, bitukula bia bika, l'huile mpe lubikiri, ka mafuta mangasi ni dila kwaku. Bo lweti tala mani ni dila. Donc, ti tulendi dia ndunda, batêle ti bikola bia, hein? Bia lembo mungwa. Fruit ni fruit, dia kwa kaza nsaka luvulani za sila, hein? Tifwefwe pa, bongo mana ba mu tilokela na bima bia, hein? Nsa, lendi lwakisa estomac. Fruit ni fruit, tintu, manga ka ni makondi ka ni, dia kwaku. Bikwa, dia kwaku. Yaka, dia kwaku. Fufu, dia kwaku. Meri ta lande? Ngeta, kani mpaka. Ni mpaka ni. Ngeta mpaka. Meki kani. Mayonnaise. Meki kani. Saucisson kani. Ou arôme. Bikola. Bikola ni bikola dia kwaku. Un sel piment. Binsuku, légumes, fruits. Fruits za wuzo, dia kwaku. Ka tuhena diena ku ntangu ni ntangu lubakulwaka nga bo baka, bari kwa dia vutu kwiza ni nkokela. Ka lubakulwaka lwa mpasi, na baka kwenda ku bisalu. Ntangu ni ntangu yibaka tia dia, dia kwaku. Ka kudia musunya ko. Tia wumisa tieno meno mamo mpe ko kutoka ni kudia. Ntama ndalo kwetu kwe. Tiya. Ngete. Bayuri ko ngana lipita mpe balendi. Ah, ko basarila yo kati bayika kwenda kuzeba. Mama kaya kwa me buto mutala. Ngete mama. Bon. Binkele tsotsela bitsotsela. Tukole bia bika. Binkele, makola, mambumbu, ngwila. Jamais. Oh. Meta lande. Ngeta. Ndunda kwa yi batêle ndunda peleko bikola kwa yi batêle bikola na mbutu, eh? Nsafu dia, ka mungwa dia pele. Wo kani na setu kwa mwa ndambu, mpasi mwa matu kwa nzezo. Ni be kwa kengele dimosi yaya ne. Eh? Bon, miel ya batambula. Miel, mais ya pur. Ya nguria ya beni ya pur. E katana ni baka mpasi bika ya kwa. Munse dia kwaku. Fruit ni fruit ba sucre dia kwaku. Ka sucre bata yimina. Yo yi wele sumba, wele yika, ni yo ka tala manga sukara ni nandi. Tintu sukara ni nandi. Ka nsamba ya mavula toko ni ya bika. Bungu ya bingi bata ko tuli mwamu. Ntawule ya bakana kwaku. Bon. Pâte dentifrice, basa, te kwe kela mama, pâte dentifrice toko ni sa, ya basiri lembo ya, lembo, hein? Pâte dentifrice, hein? Nga bu tomo tala, kuna sukula yo. Mais quand, mais bu tuya katira kata, basiri lembo ya, lembo. Wala ni lenda, mu kwakula yo. Kwa buri kwandi. Bongele makala. Na ntilu dimi aba nseme, nuko sukula mama. Mama, mbola bangula kuti museno kanti mulemvo eno. Donc, bu tu, à partir de 0 heure lombele lusambulu. Bu tukuzikanga, dimingu luna luta ma landa, le 29, mu 0 heure, tukengi tilokela. Donc, 7 jours zena tu za tilokela tia wutu. Ngeta. Mu 23 heures mu duka lundi mu midi. E quand même. Le 30, luka libre. Ame 0 heure, tasa 0 heure, ame le 30, batikiri mu 0 heure 1 minute. Dimanche, hein, le 29, quand est-ce ? Le 29. Dimanche. Dimanche le 29. Kame non tata, dimanche le 29, mu 0 heure marche. 0 heure 1 minute, lukotele le 30. Kame ni baba. Ngeta. Mukangana. Le 29 yina. Nkutu mvuka na nao benga. Obligatoire. E bu tata me bu tete kono zuna bo na manisa. Kana manisa siko tekita tata kete. Ame bu ni manisa mola mola dia mbiu. C'est chaud, hyper chaud. Toko no wa buna kalu za kalu butuma bakula. Toko no sentiment. 7 jours zena. 0 heure ya wuyo. Tia lumingu tina beto babansoni ni kutu batuzibukila ti lokela. Bo batukota ti lokela. Bo kwa batukota ti lokela ni bo tuba kwaku tia lumingu tina mu nkokela. Tala kukota ku ti lokela ko, bo tulu kuna nzo. Beta landa? Ame ti lokela ni kote, yiza. Tia lumingu tina, ni sa ti moni tusambili, nkokela vutulu kala bungu mu 0 heure tusa lusambulu tuzibula ti lokela tia wutu. Maintenant, bo balendi lenda, bu tomo tala, nga beto nsoni wumaka, mosi mpimpa zazansoni kutu ba mweni lwele sala, lwele ta, nkari, nkokela lukeri, bu tomo tala ni bo. Kaka muna biye mpe na lubakula bwabu, nsa ti kani me kuna nzo kwani, landila moni lenda kwe, nge kwami tariri. Bu tomo tala ti lokela tio bo tiena, bu ta sambila mu 0 heure. Mu 3 heures du matin mpe vutulu sambila. Mu 6 heures du matin sambili. Mu 9 heures du matin sambili. Mu 12 heures sambili. Mu 15 heures sambili. Mu 18 heures sambili. Mu 21 heures sambili. Vutulu kwe tula 0 heure. Pendant 7 jours. Chaque 3 heures après. Chaque 3 heures après, lusambulu. Maintenant, ntanta lombo, ntanta zolo yela mu sa négocier. Tala bakaturi 3 heures. Bakaturi 9 heures. Entre 9 heures na 12 heures, nti bandi katuri. 9 heures. Bakaturi 9 heures, donc 3 heures, 9 heures. 15 heures. Bakaturi 15 heures. Ni bio ka bakaturi. Bakaturi 3 heures, 9 heures na 15 heures. Bio bakaturi. Donc, bisala 0 heure, 6 heures, 12 heures, 18 heures, 21 heures, 0 heure. Parce que 21 heures, okoka ku nzo, hein? Bipo ka yele sambila. Momo ka ngati baka ku nkari kele bandakana ku salu kele, bandakana musiri 9 heures na 12 heures. Si tukaturi 3 heures yo. Bungu, kasira batelo ko, kati ku lukolo kwe na ngati ku salu, ngati ka nimba ka kwe, nimba, bana ntangu ya seka. Ka wo lenda kwandi, bu kapalumuka ka, kasambi. Nsi tala ku dezo, yokakani, wuta tala zatu yengolele, lendi yokakana ko bitini, kazena nguria ntondo. Ka 0 heure mana yokakana zeka ntondo. 6 heures mana yokakana zeka ntondo, tala kusira lusambulu, zeka ntondo. Mu midi, zeka ntondo. Mu 18 heures, zeka ntondo. Beta landa. Beta. Bungu 0 heure, nkabanu za bitini. Midi, nkabanu za bitini. 18 heures, nkabanu za bitini. Zozo, kokaka mu kaka yomboka, pele tala alarme, sa. Tabi wa palumuka na ba, aba. Ni sa kwa ti mu camion kwena, mu kuta mu kati diaku ni sambila ta kwe, sambila, tala kumira mena kwe tanguri, tangu ni wa kwe tangu ni kumira mena. Donc, chaque 3 heures du temps, lusambulu. Bu luba bole, lusambulu. Luba batatu, lusambulu. Luba babingi, lusambulu. Luba nge kaka, sambila. Ni ta landa? Donc ntangu yayansoni, ni mu kumira mina kwe beni dimbitila kwe, dimbitili. Ntangu ya madimba ma ngulu. Tinda yuri kati diaku. Enda wirikiri kati diaku. 7 jours zo zazansoni. Mboko, ngeta mama. Wo busiri 18 heures yikubwiri mu kati dia tilokela. Busiri ti mu tia bitatu. Eka musambulu ta kwe sambila. Amu lusambulu. Amu kata lusambulu. Mbo, nansi lukatuka lusambulu, tokolo kwenda ku balabala. Ambe bwabu bele baka, bu tubele sambilaka, tubele tia kotaka, tuta zubuka mu, tuta zubula mu 0 heure. Tuyokakane même ti 3 heures du matin mu kata lusambulu kwalu. Ntangu zakaka lubatikiri mu 3 heures ti 6 heures mu kata lusambulu kwalu. Donc, lubatika mu 3 heures, lubwisa mpe 6 heures. Mu lusambulu kwa luna, luvukase bia biole, ni pour ça que ta kubusi bwa ka buba. Ntangu zakaka luta tia kuzibula mu 9 heures, luta batika te midi, luvukiri bio kwa. Luta batika mu 15 heures te 18 heures mpe, luvukiri bio kwa. Bwabu baka. Parce que nungisa kala nungisa. Maintenant, le denja biyuvu. Question lenda za yula bwabu. Mamba ntangu ni ntangu nwa kwaku. Tavutu ku nzuna nga zinwa. Malala kwa lendi nwa. Bisapu nwa pele, tangawisi nwa pele. Meri ta landa, tangawisi bu tuta yo nge beni. Busola yo kwa yo, bukenza, lale ni nwa kwaku. Ngati bu ko tula yo baseke ti si bisapu, si tangawisi. Yo nwa pele sukari basiri yo. Na jus bu lutokolo hamba, na ka luwiri? Vita. Oye, vita kadi bona, bona bwe. Ka mena ko lukuna, bene, bene luti kuna. Nge beni kwaku na nge beni. Mi ta kote, mazono bakaka babele lumbu ti mpe bakaka. Batatu, mazono bakaka babele lumbu ti mpe bakaka. Mena tikotelele. Bitini bio ko nta, mi ta landa. Tata tiloka ni nta kota ni lombo tia kota, me bitini biani mi ta landa. Mais kota kwa mpe ni kota tio. Beno bu lumanisa, me tatamana, ni tatamana mwa fioti. Ntangu tata ti wo sa nsaka zandi mi mu teriri. Mfumu sia lelo. Ngeta. Tiyuvu bayeni koko ba mama. Ibu batenzi ibo bindende. Kindende yandi beni ta timbangi tiandi me landa ni, la, abu ta kwe ti tibeta wonso. Nanga ta bantu tindende lembana ka tuta lenda ni yandi lembana ni ngokula. Tindende kamana kota kwandi matondo mamingi. Ka beno ba bindende. Tazabeno. Bu lukota mu tilokela, bu lombo kota tilokela. Noël ka ya beno wa ko. Noël ka ya beno wa ko. Noël ni mona de kani. Beno bakesa bankengelwe. Ka lwena koko. Kola lwena ko die kweno mwa lembo ya lembo. Ka bitini beko sala lubindamane mu sala. Mais bo balenda matondo mamingi. Ba bindende, bana bakota mu tilokela. Bana fweti, bana bakota mu tilokela tizonzela. Eka mbi bindende kwa, nangu ni ko. Mbizi dia pele, kote dia pele. Babini dia pele, pendant 7 jours. Nsusu kani, kekeleke kani, pendant 7 jours. Mbizi mpe kani. Banani basa tilokela bala? Nangu ni moko. Nangu neno. Matondo mamingi. Ngeta. Bitini, mo watele bila menga bia benzemi dia pele. Bamo, bamana badila ku tulu. Weka sumukini. Weka sumukini. Bamana badila ku tulu sumukini. Weka kuna kuwa mako. Seke nsusu tako bandi ntangu ya loto. Mfumu Shalom. Bo, yoka tako yoke. Yoka tako yoke, wiri nsunga, nsunga mwa, nsunga mbi. Bonga nsunga ngene mbi. Ange bonga samu. Ange nsunga ni bonga mbombo bonga kwele. Matondo. Mfumu, tiyuvu ba. Ola, na tubo tu biki ya lokulu. Tukota mu tilokela. Donc, moi, ça va un peu, ça va un peu. Wutomo tala saba saba, ka munganga wa, wana nzila. Munganga. Lembe kani. Lekani, leto bote kani. Kola, savo yi basukula binkuti, hein? Iya. Munganga, deko, deko yilendi yoka. Un peu naturel, hein? Mbungira beno, nga balenda kwawu. Batata Ngono balenda kwawu na batata Magwima fe. Kabuna bako. Tata Ngono watomo tonda. Lait de beauté, tokono lomba fioti, eh? Ii, nzungula yandi. Nzungula yandi. Citron diambu ti lukwe yobele. Citron. Malala ma nsa lukwe yobele. Abu tomo tala savo ya mbote ni malala ma nsa. Huile d'olive, bayika mpe mwasa, mwa bimba yika mu kati. Tala, tala, tala wa tisila zo ka sama ko. Ka bo kata tilokela ko na kangisa meso ko. Tala wa tisiri zo ka buma ko. Me mana sa tiaka tilokela tiandi kota na katula bo kampe bubote bwena. Ngeta. Nge kwa wena wo. Nge kwa wena wo, wele ni dia kwa, kwa bete yambe mitsi kwa. Nge kwa tala kwa lenda. Ka bani sa yizonza sa tiri buna sa. Mbo na théâtre. Tala bwa zebi mpe. Bo, basila mbo nge bwa zebi. Kabasa. Eh? Mbo ka wa tingiri. Kana to dinga ka bo bena kani kweju. Muni ba aventurier bakasi. Bo metela mwenge, bu bonga mwenge bo, tiri bukina. Tiya. Ama mwenge, tasi wasa utiliser, yoka yoka wo, bo miri na bongo katula, parce que c'est Toko longoka, toko zaba. Parce que, nde kuna Ngeta ma. E bu tuta mbala na mbala. Yi, ka tusangi yo salle de théâtre. Yo théâtre wa tukisaka. Tia tumeno zaba ti ku lukolo. Ntangu zoko meni yula, na bu ni taka, bala ba, miamingi tutaka wa, tikula ba tikula, kadi fwa ka bazebi awu ko. Bon, façon diambu, question siri poser. Tata Ngonda. Tata Ngonda. Bon, mwenge ta tola, bon, maintenant mwenge, bu bonga mwenge wuna, fufuni mubima. Ka kuzebi ki yoka ba yoka. Donc, ka saka ni poser question pour le plaisir, pour se divertir, bantu be, ya ba théâtre. Ti kuzebi ako, yula, bakusongesa ti non, ebu, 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 ebu. Parce que miamingi ya, bu tuta tola, na bu tuta ta, tikulu kamba tikulu. Bo bu yoka mbalabala, oh, tikulu, tikulu, tikulu. Nata yi basi tikulu. Ka, basi yina. Hein? Ka tuzebi ko tiari tia ti. Hein? Donc, tabeno nguria bantu, ngatu tweni ku mantwala, vula vula, beno lwe wawa, wakataka mfumu, kwenda na yandi, tizaba lutambila yandi. Parce que mizingu bu bwa, yandi bu kazinga nkomi yandi, nge mpe zinga nkomi. Mais yandi bu kazinga nge kuzingiri ako, yandi ba ngolo zo nandi ba kwiza ko nge ba kubakiri, et puis yandi ba basiri tusi. C'est un peu ça. Bo buli ya wala de fo mfonka. Hein? Bo tieno mansuka na mfonka, mfonka. A mfonka ni tibo. Tata Ngonda. A mfonka ni tibo. Mfonka ni tibo. La maîtrise. Voilà. Parce que mfonka, bo lutola mfonka. Mais ka lwana mfonka koko. Ka lwana mfonka, surtout beno bana ba fiti. Mfonka ka lwana yo. Buya, buya bwingi. Quand vous parlez, zozo ta zo mfonka. Nlemvo eno. Matondo, tiyuvu tibele kuna mama. Ngeta. Tubeta, tubeta, tata na mama nsila na nlemvo. Batata na mama. Fukama, fuka kulu kumosa. Batata na mama nsila na nlemvo. Matondo. Mwatu, ya uze kuze bateka tumba mwatu. Kani ka mwa. Kani. Watelemi, Allah mu. Ina leyele. Bungo, tala nguria ya bungombe tuka, nga somo tala sino kwa. Ya wuri kani. Bio ka biduka mu ntoto, eh? Ni bio ka tudia. Matondo. Tusino lemvo ka mu karisa bunzonzi ku manima ko ka. Mu zolo sosorila kwa. Bo bu zonzele mfumu, e bwa kazolo ta. Bu tukatula mbizi za menga, ya mamba, ya sangi, nuni, ni zi ba nioka, tio kwa ti saka se déplacer. Ni bu yiba ya yuma, ni bu yiba ya mamba. Yo yini sikino de nature, bu kabâ kwandi, se déplacer ka ti saka. Ni yiba nianzi, tio kwa ti saka se déplacer. Ka tulendi twa dia tio ko. Buni tukatukiri ku batebo ku bazonzele mbizi. Mboko bio baka bisiri. Tout ce qui est industriel. Bio bia biakulu bene ti ke no bi basiri déformer. Bi bayirikiri mu yirika. Ka tulenda ta dia bio ko. Bilendi dia, tio ti we baka nge beni, lukaya we baka, diri. Fruit wele baka, diri, ni bio kwa. Ka zani poser question, o kani mbo mwatu, le, mbo mwatu, ka bisiri salu ko, puisque ku machine biyokele, basiri bio travailler. Bi tulendi dia, bio kwa bi we baka nge beni mu muti peleko, bio bi we sumba lwe lukaya. Buwa, voilà. Ni bio kwa tulendi dia. Lubaka bumwe mu ndo bamo bamo, ludia. Ok. Lubonga mfumu za mbukutu. Ok. Bubonga mbondi. Ok. Bubonga savoka. Ok. Bubonga ntinya. Bulamba yo budielo mu mungwa. Ok. Ni bo batatu tela, na bo batatu ngati twazaba kuro bo tatu kwenda. Nungu dia kwaku, eh? Lola nkaka. Ka tuza ko ti batutire, eh? Eka tuti kusira mungwa ko, nge beni, nge beni kirikiri. Bo bakaka. Question. Ngati muntu lombo tomo bakula. Za dimanche, mu 23h59, avant marque préparée. Tuwisane, hein? Ngeta. Ni kuku tufweti no baka, ntangu ntangu na tiema tisaku tisakala wele, mu tomo tala tikumbi bakotaka, hein? Aka condition mpasi kwa zena. Mpasi kwa zena, mais ntangu zazonsono, bakalenda, wuyoke, mais vula vula, biloko bia nkokela, ni haha tukwe vundumuka, haha tukwe yoke, yetele tiya tweto, eh? Na nsatu zeto tukwe futa, ni haha mpe ni sambila tukwe sambila. Mbo kwe die ndunda ino muro munga, mbo kwe kange mbunzu, mpe ni pusa lukwe pusi. Ni nkonde mu diaka mpe ni pusa lukwe pusi. Ni kana. Tintu mu diaka mpe ni pusa lukwe pusi. Ni bobo. Ntangu ni ntangu, lendi sa poser question, hein? Jusqu'à mercredi mu tubangula mpe. Tatu mu tubangula. Te samedi so ndeno yuri. Ndeno yuri angana bwe. Ka wamana tikotela ku vutu kala ko. Mele ta landa. Ita. Wamana tibatikila ni manisa, manisa bu kala mu nzila mi ku tariri. Bu kala mu nzila mi ku tariri nkotolo bwatu, ni bo basilaka mayela. Nsaka za wiri, bu bilokela, mu bunsungu mpe kata kwendela. Kabela bele, ka batari ti kuri bundu bamulokele. Tâ ti me beni ndia ese mi, tieno. Mitieno miena, mikangamaka ntoto, mikangamane ku mazulu. Aka ni lenda no kwe zakala. Bantete kimokisi obligatoire. Obligatoire. Dès le premier, le 22 tina mu 0 heure. Te kutu dukila mpimpa zazansoni ni kwawu ko. Na mfulu tuhambane. Pendant 7 jours. Tuhambane na mfulu. Ka bala ni kwe sekele kwe ni ku mfulu, hein? Eh? Bala ni sekele kwe na matela. Ka beto batata na bamama na mfulu tuhambane. Matondo. Awa, mfumu aye koyanola biso ndenge nini tokomema bilokela oyo ya mikolo sambo na kati na biso. Tokobanda yango le 22 décembre. Na esengeli na biso, poso oyo, totuna molimo, soki tomilengele, totuna molimo, soki tokokoka to tokokoka te. C'est pas que soki yo okoti, nsima na yango, omizonga susu nsima, wana etali yo. Eya lokola moto azonana na kati ya bwato, akóma na kati-kati, nkafu ekatani. Akosala ndenge nini? Bwato ekobaluka. Donc, eyali nde tomilengele na ekoteli. Soki tokoti, mokolo oyo, moto nyonso oyo alingi akota, mokolo ya lomingo, na moyi, twa, na mabondeli na biso oyo tosalaka. Na pokwa, tokozonga lisusu awa, tokozala elongo mpo na kofongola lokola na biso. Tolia bambisi ya makila te, tolia mpe te bambisi ya mai, oyo nyonso balobi epemaka, esosolaka, tolia yango te. Eyala mokalu. Mokalu, ntango azalaka mobesu, ntango azalaka na kati ya mai, atiolaka. Wana tokoki kolia yango te. Eyala makayabu mpe, ntango azalaka mobesu, ya mbisi, azalaka na kati ya mai, atiolaka, okolia yango te. Oyo balobi nyama, soso, ngombe, na biloko nyonso oyo eyaka na kati ya ngombe, eyala babine, eyala gorge, eyala tripe, eyala côte, nyama oyo balobi nyama wana, tokolia yango te. L'huile mpe, tokoki mpe kolia yango te. Beurre, tokolia te. Ba saucisson, ba pâté, ba boîte de conserve. Oyo te, naliaka, nazwa kaka boîte, nalia kaka, wana mpe tokolia te. Bilia oyo tokolia, oyo mabele epesaka biso. Mungwa, tokolia te. Sukali, tokolia te. Soki tokolia ndunda, tokolia ndunda ya pamba. Soki omoni ti nga nzoto malili, namela ata mai ya moto, zwa citronnelle ya pamba. Na bulukutu. Na bulukutu, to bulukutu. Tokisaka ndenge wana, wana ya nde mabele epesi biso, omeli, otie mwa chaleur na kati ya nzoto. Kasi kotia sukali te. Oyo te, nga nalingaka mwa café. Eza te. Sukali oyo tokolia, oyo ya ba fruits. Ba mangue, ba laitue, ba papaye, ananas, malombo, oyo nyonso kaka nini, oyo mabele azopesa biso. Mai mpe tokomela na biso. Kasi soki toyaki na mboka, masanga mbila tokoka komela. Mais lokola toya na mboka te, awa masanga mbila bakoma kotia biloko ebele, ebele, ebele. Masanga mbila mpe tosala nini? Totika. Soki toyaki na mboka, mafuta ya niosi, tolingi mpe komela ya biso miel. Mais comme miel ya biso oyo ya ville, ya ba mélange mpe mingi, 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 wana mpe tosala nini? Totika. Ekomi sikoyo mpo na ntango ya kobondela. Mokolo ya liboso oyo tokofungola, tokokota kilokola, toyali nde awa. Oyo koya nsima, nga nakoki na nga kosala na ndako, kosala na ndako. Okosambela na minuit. Balongoli moke, soki okoka te 3 heures du matin balongoli. Mais 6 heures, faut osambela. 9 heures, peut-être koluka oyo ya kolia, ya koluka ya bozwi, balongoli. Soki obondeli na minuit, 6 heures, 12 heures, 18 heures, na pokwa 21 heures. Ozongi lisusu na minuit. Balobi boye, soki ozomona okokoka na ndako te, oyi awa. Totika, ata kolanda yango na ndako, totika bambeto epai ya bana. Biso moko tolala na mabele pendant 7 jours, mikolo 7 wana. To soki wana tissage to mèche, soki olingi kolongola yango, olongoli. Nga navandaka na tissage na nga, na mèche na nga, ovandi na yango. Kasi na kati ya kilokola, période ya kilokola wana, kokangisa mèche te, kotia mpe tissage te. Kopakola lait de beauté te. Kosokola na savon ya solo makasi te. Savon bapesi biso awa, to savon munganga, to déco, to savon oyo tosokolaka na yango bilamba. Mananasi mpe totia te. Mpo na transpiration, tokozwa ata mwa citron, totie. Mpo na koboma mwa solo wana ya transpiration. Yango alobi oyo na motuna, oyo acomprendre te, atuna. Mokolo ya suka ya le 29, ndenge tobandaki, obligatoire, biso nyonso tu tokozala mpe awa. Mokolo ya kofungola, biso nyonso tozali awa. Mokolo mpe ya kokanga, biso nyonso mpe tozali awa. Mais balobi lisusu, epai ya bantete kimokisi, mikolo sambo nyonso wana, obligatoire, bakolekisa yango awa na Zimba. Wana ezali mpona oyo na matoyi ayoka. Tobosana nani? Bana. Soki basi, soki mibali na ndako, tobosana nani bango? Topesa nani esika epai ya mokeli, moto atinda biso, apesa biso mosala? Soki tososoli bien, banda le 1er janvier tii na mikolo oyo tokomi, basengi biso kaka 7 jours. Mu 365 jours. Basengi biso kaka 7 jours. Tososola. Moins cher. Batata na mama, bolimbisa biso. Encore. Encore. Wo glycémie bu yinekiki. Wo mwatu, nti lutaka bio. Tension albumine bu yinekiki. Tilokela tina traitement yena, c'est une thérapie. Traitement yena. Bo wuta kota tilokela bo bimbevo bingi bikwabukaka. Ne biguri lomo zabaka, mu kati dia nitu aku, bisiri mu nzila. Bungu tala timbevo tia sucre tia sansaka. Nge kuta vutu dia sucre, ntie kasi. Tala mungwa wuri tia sansa. Tala l'huile wuri tia sansaka. Tala kanti wuri tia sansaka. Tala alcool wuri tia sansa. Bisiri biabiansoni. Nge dukiri pepele. Me ta landa, eh? Lusalusu mpe lwena. Régime mpe yena. Ah, maintenant, dema mpe deka dingi mu nitu, mafuta meka mingi. Lendi kwabula même 6 kilos. Santé ye, ka luwiri, eh? Ti mbote ti, bingi bie mu kati mu. Na kimpeve, na santé, miamiansoni. Mboko madema maku na miaku miamiansoni mpe ta me yekola mpe. Nzila zaku mpe ni zibuka zikwe, eh? Zibuki. Mia bingi bie mu kati na tilokela mwamu. Comment tu as été mu 365 jours, 7 jours ka bakulombele. Ah. E kasukulu. Echa. Tata na mama ntilo yonde. Matondo. Lemvo na baleba. Dibundu di, mi mita yilama na mita tewa wa. Bakento bakaka batwe mu kati dibundu mwamu, babakala bawu ka bena mo ko. Babakala bakaka be mu kati dibundu, bakento bawu ka bena mo ko. Ni mu zolo ta ebu. À partir d'aujourd'hui, nge tata, hana nsangu kwe mama. Ti me tilumbu eti na tilumbu eti ti, tata nganga dia bawu ba couple awu, ni kuye kwaku. Couple bien couplé. Couple bien couplé. Bien coupé. Ata mona. Mais bo beti tata kwa wuku, mama kena mo ko, kata nsamu tata kwe mama. Mboko mpe, nge mama mpe, ta musamu kwe tata, vula vula ba mama. Tintama na ngatu wiri nsamu ku maziku meno, batata bakaka beko bena matapari, bena tufwefwe. Sio luta sia. Kani lukuna we. Tengama nta tengama. Katu. Ti tate, beto kuna dibundu, ebu, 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 ka partir tel jour. Meno, ha nkwala kwani bwila tolo pendant 7 jours. Nge mpe, mpeve ni bo katele, mama mpe ta kwe tata, tata kata kwe mama. Bisiri bete ba mungulu ngwaka, mais ni sa bo même 3 mois, 4 mois, ntoto kwa nzila. Ya ntoto kwa yini, des fois, te yo kana sa même 6 mois, ankwara kwa ntaso. Donc, ni muzolo te bubu, tala tiyaka tusa tio, ta seri tiyaka. Tala bunsungu tusa mpe, ta seri bunsungu. Ntele nde wenda su. Yecha. Wuma ni sunga bambuta ntsilo ndemvo. Ka mpeve ko tele. Tilokela tuta ma kota. Bungu, mpeve zonzo kana ka za ntangu zazansoni. Kaka tilokela. Ni ta ma kota. Bungu, mpeve ka dukisa kwani. Ka beto nsoni mu tutambula mu sarila buna. Ka wudukisi mpeve seko beno babansoni ni buna lusala. Mpeve zonzele ka meno nta zolo mu kota tilokela wele songa. Ni buna wena. Ti bu ti tabatikeno mu sungika misamu. Ti tukono delakase misamu. Nzonza zaku, sungika zo. Mabanza maku, sungika mo. Mbelo zaku, sungika zo. Samu ni samu yirika tomo kutitala. Ngana menzi na luve mu yirika musamu. Kumi dia mina yo ni nsasa yina. Tima ni tima tisa. Toko yula kumi dia mina ngana menzi na luve, mu sala nsalu zizi. Yo ni nsasa ya kumi dia mina. Kanda kote, mvilukulu, luzola bantu, bata bantu, makedika, mpemba, bulemvo mutima, tomana, luzabu, ngangu, nsuka, nwini mpe. Kani. Mu kudimba, mu kotesa mu kati diaku, bu ndendi sa, bu ndendi lembo sa, ni bobo wutinina. Buna batata na bamama. Ni nkombo ni mpe ta kwe lombe mfumu Matsoua lumbu tiandi. Wena nandi tata mo ta kembe sa buna kudelakana busa busa ngati bwa suka. Le 17 janvier. Bimbangi biole tuta ma sa. Nzonzi ya bako ya nene, yiberi ta nkumbu tata Nkewa. Tata Matsoua, wazi bakuri tiedi. Ka muna lumbu tina tia le 17 janvier 2025. Salu tia mfumu tu sala. Lelo ta landa, eh? Duka tuduka wuma tukwenda tukwe sambilila. Ka timbangi mpe kena. Yika kafira ta Nkewa, ni wo ta dinga ta sa négocier. A kafira ta Nkewa. Munima yego, tiboma tia bako mu ntangu ya ntama. Tupompe tibuli nyama. Munima yego kasa piste de caravane. Bo biri kwisumana biteka wo biri yokelaka. Wuma ka timbangi mpe kena. Ka le 17 janvier beto. Zala de kagana biabiansoni ka musamu ko, ka ni wo tuta ma lomba, luyalu kamana katu hana le 17 janvier nana tukwe sila musi. Enfin, ka musi wa ku chorale kwe tanga. Wala binsamu tusa, ha? Hana, mu mbambukulu moyo lusansu lweto na mu vumbula lemba dieto. Ka tuwiri, eh? Ngeta. Bungu ni wo bayira pitula ka nzila za kani nze, ndu mu nzila kwe yokeleke, munetero kansa biti. Ka, weka lubangu landi. Luzonza kwa kuna. Ni wo a kafira ta Nkewa, ni wo tazolo yokesa tilokela tia mfumu Matsoua le 17 janvier, hein? Seka vumbuka mpeve, zabikisa mpeve, lwengesa mpeve, sumika. Batata, nganga dema sa babatike mu kwe monekena le maire, chef de quartier wo bazonzele, mwana ta Nkewa bazonzele, le maire siri, bakwe lomba, tala ku préfecture, batutambika, buna 100 000 tukwe futa ku préfecture. Ka tala le maire, lelo tuhana kwa nzengolo za bako, lelo yirika kwa mpe, buna, musangu mpe mutu, baka zo. Kwa le 17 janvier, hein? Mbambukulu moyo mfumu Matsoua, weza kati dieto. Ba Amicale, tala nguria Amicale mina. Ni ha mpe tuzabi. Tala Amicale ma disu ku nsalu kaya mpe, ni ha tuzabi. Ka mukanda we koko wa lutengi ya? Wa dizi. Ka mi ntamina ngala tengi. Mukanda we hana nsangu taka lutengi yawu. Ami tukono zaba mbatengi. Beto tengi ka, mana. Kani, a beno tengi ya? A matondo no. Bayika, dilokela tusetokele, bawu babingi biziri. Mfumu na mfumu mpe zizi, nta lokela tata mwana mwana kabona bo zita kwenela. Mu timbangi tiena. Talandakeno bimoko, hein? Tabakeno mu bilokela. Bo tilokela wusaka ti bakuluntu biziri, ka tuvula mpe baka babingi ko. Mu mfunka tukwendelaka. Tala babeno basola bantu, tala ka basaka nto ka tuzebi ako. Ka tukono tatamana. Lokela ti mpila yi tuna tia bakila bweso. Tuna tia zibukila bitini na bitini. Bungu baba babingi. Bizi kutu bungu na bizi ka kati dieto. Yika, tioni bo, me mpila yeko, Kani luswekela ko, kata zakala ka tiandu wa, meka kani kati baka wakati. Tuka mazono. Tamu tati kani. Nsabe babi mpungu. Meka nkita zakala ko, eku nkita zakala. Me tala tiandu tio soba basobele ti ntati kani. Sobe tino tutule tino tia. Se tio tia kimbangi. Tukono landi. Mpeve ka bakona, ka yibaka bimbanzila ko. Me nsungukulu yibaka mpeve. Mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sungika. Beta landa, ka musibu mbo tukota. Tala batele tunungini, nungula nunga tufuteno. Kaka tuzimbakana enveloppe kwa, bo bena zungula kana. Twana no konga. Iza wakula Kongo, Kongo dimwangane, tata, iza wakula Kongo. Mfumu Tshuwa, iza wakula Kongo, Kongo dimwangane, tata, iza wakula Kongo. Mfumu Tshuwa, iza wakula Kongo, Kongo dimwangane, tata, iza wakula Kongo. Mfumu Tshuwa, iza wakula Kongo, Kongo dimwangane, tata, iza wakula Kongo. Mfumu Tshuwa, iza wakula Kongo, Kongo dimwangane, tata, iza wakula Kongo. Mfumu Tshuwa, iza wakula Kongo, Kongo dimwangane, tata, iza wakula Kongo. Lugano vungula tata matuwa beno lwena zo. Mfumu Tshuwa, iza wakula Kongo, Kongo dimwangane, tata, iza wakula Kongo. Bambuta bayulaka Nzambi ya basise, lugana vungula tata matuwa beno lwena zo. Mfumu Tshuwa, iza wakula Kongo, Kongo dimwangane, tata, iza wakula Kongo. Tata Matsoua, iza wakula Kongo, tia Kongo dimwangane mu nkumbu waku, iza wakula Kongo. Mfumu Tshuwa, iza wakula Kongo, Kongo dimwangane, tata, iza wakula Kongo. Tata Matsoua, iza wakula Kongo, tia Kongo dimwangane mu nkumbu waku, iza wakula Kongo. Mfumu Tshuwa, iza wakula Kongo, Kongo dimwangane, tata, iza wakula Kongo. Bambuta bayulanga Nzambi ya lwasisa, lugana vungula tata Matsoua beno lwena zo. Mfumu Tshuwa, iza wakula Kongo, Kongo dimwangane, tata, iza wakula Kongo. Bambuta bayulanga Nzambi ya lwasisa, lugana vungula tata Matsoua beno lwena zo. Mfumu Tshuwa, iza wakula Kongo, Kongo dimwangane, tata, iza wakula Kongo. Banlongo, tukubamane. Tata de kwa ntambikiri nsangu mu WhatsApp. Ojoka nsiriri. Nani wena? Lendi za bangula. Yo ke waza na zaka. Atala wa bunchila ne. Eka nsangu za ku malo. Mwa mu tifulu timosi tubeleke, ka mu tifulu tiango, bifulu biole biwele mo, ka tifulu tia tinene, meno mu tifulu tio, tifulu ba mo. Tubeleke bakesa, ka babingi, bakesa, batata. Mama mosi kwa tumolo mwana ni mama Mazonza. Beto babingi tubele, meno, nete kubeleke mbazi a nkanu, meno ha kati ba Indien. Ba Indien ngo babingi, ba bindende, batata bakula na bamama. Ka mama ngo, bazakalelaka ko. Genre, comment on pourrait dire ça en français, se prosterner, quoi. Basiri mbunzu ha ntoto. Ka baka batela, ba bavumbuleno nti ka bata sila bo. Ata zolo, bavumbula, babaka ya nkisi kani, katuluvumbulandi, beto ni buko ditube. Et puis après, mfumu tutêle beto, bakesa, tanaka, takala ku tifulu. Ka bakaka bele, me ntiri na mama Mazonza, na tata nganga James. Tusiri beto bole, tuzimbakane ta tuzaba nzila. Meno mfumu siri, na ba enje bobo, mena ni wutelama ku manima, mu vwantu wa ndombi ka lweti. Mena mama Mazona, tata nganga James, tuzimbakane nzila, tala mama ka sambila ka tuka vutu sambila. Tusambila, tusambila, après, mora, mfumu, il s'est dédoublé. Kasira ku kati koko ku mbazi tusongele nzila, beno ndene bune. Tele kani, tasisa mfumu yandi beni koko. Mama, beno ndeno, me buna kala, na bana mfumu. Ta kota koko mama mosi bubu, mu ndombi kabwele, ka titambala tibele na tia rouge, mwa, tio tilwata ba musulman. Kotele mu tifulu tio tibele, momo, kata kota na bantu babele zaka bantu babila monika ko. Mfumu ni kabele zimbitila, kuma tia manima. Ta kota mfumu ngeni kombo, ka kombo diango na fleur. Fleur, mwa couleur ya ntoto yi. Bonga yenda tosa ku tifulu. Et puis après, tanaka, bitini bisobele, toka mwa, zo zitunga ba Chinois. Una kuvwa zulu, koko, yo tia niveau yibele, yi tubele na mfumu yi tuma ba Chinois. Mu lusansu lwawu, mu kindoki kwa. Beno meni bele na mfumu. Mfumu wango, tumuyula a nge nani, wo ni meno, nkumu kwa nzimbakani, nkumu si bubu ya bizarre. Tubatiki mu nwana, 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 vrai mvita. Kabela vutu lenda ko, ni kele, ke kayôkele, maintenant représentant andi, ndombi mpe yibele. Ndombi têle, ah, ye mpe, wu mpe, mfumu ni katêle, ah, wu mpe ndombi, ka muntu eto kwa mpe, mani diozi ni mukamuni vrai mutu. Ya mukamuni mutu. Ya mukamuni mutu, tata yango, tabanza luzingu lwandi lusukirike. Et puis après, nsangu ni wo se, isukirike après, ni bele lwila abo, mfumu ya batêle ka mu mfumu ya ba Chinois. Awu ka tulendi mu bakila ke, ni mu ndunzi. Et puis, tia jeudi tiotio, ni ku malo, bamama mosi babole biziri, ni kunsongela muntu wowo, mu baka mpasi. Ha kati-kati ya mamba kabaka, tunga nzo. Ni bansongele nzo zole, ha kati-kati ya mamba muti, ka nzo yango mwa nzo ya ntama. Donc, kasasa bilumbu, wele we dinga mamba kaka, kulu tunga nzo. Twele koko ka, kotulaka mu nitu ko muti, mu esprit. Twele na mabole, tudinga, tudinga, tumulembani. Ebu tusonga, bebu tusonga, tibelo tiakaka. Ta kota koko, kaka mona, kani muntu, na kasiri yokela. Sanga noka, iwe ke batama mshani. Tutondele. Mu bitsuwa wafwa, ngana mbongi ko za sale, mu bitsuwa wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mu bitsuwa wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mu bitsuwa wafwa, ngana mbongi ko za sale. Kuria muntu kafwa ko, ngana mbongi fwa za fwa ya ye, kuria muntu kafwa ko, ngana mbongi fwa za fwa ye. Mu bitsuwa wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mu bitsuwa wafwa, ngana mbongi ko za sala. Ntula mvila, mono muntu boloko, bolo ntula mvila, mono muntu boloko, eh. Mu bitsuwa wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mu bitsuwa wafwa, ngana mbongi ko za sala. Mbemba kenzi kenzi, tololo tiandi fuma ya ye, mbemba kenzi kenzi, tololo tiandi fuma ye. Ngana mbongi ko za sale, mu bitsuwa wafwa, ngana mbongi ko za sala. Kuria muntu kafwa ko, ngana mbongi fwa za fwa ya ye. Kuria muntu kafwa ko, ngana mbongi fwa za fwa ye. Mu bitsuwa wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mu bitsuwa wafwa, ngana mbongi ko za sala. Mono ntula mvila, mono muntu boloko, bolo ntula mvila, mono wafwa, ngana mbongi ko za sale, mfumu Bitsua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Banlongo, tukubamane. Ingeta. Tunamane batata na bamama. E banlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Batata na bamama tusambila. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Batata na bamama tubikula. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Balongo balumba tobembola. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Oh, mpeve ya nlongo tayala bumu beto. Mpeve ya nlongo tayala bumu beto. Oh, mpeve ya nlongo tayala bumu beto. Mpeve ya nlongo tayala bumu beto. Babo bakongolo mpeve batetela bosango. Mpeve ya nlongo tayala bumu beto. Oh, mu beto. Mpeve ya nlongo tayala bumu beto. Oh, mu beto. Mpeve ya nlongo tayala bumu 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 beto. Oh, mu beto. Nlongo tayala bumu beto. Oh, mu beto. Mpeve ya nlongo tayala bumu beto. Oh, mu beto. Mpeve ya nlongo tayala bumu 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 beto. Oh, mu beto. Oh, mu beto. Mpeve ya nlongo tayala bumu beto. Oh, mu beto. Mpeve ya nlongo tayala bumu beto. Bakongolo mpeve badidila musambo. Mpeve ya nlongo tayala bumu beto. Bakongolo mpeve badidila musambo. Mpeve ya nlongo tayala bumu beto. Oh, mu beto. Nlongo tayala bumu beto. Oh, mu beto. Mpeve ya nlongo tayala bumu beto. Oh, mu beto. Nlongo tayala bumu beto. Oh, mu beto. Nlongo tayala bumu beto. Oh, mu beto. Mpeve Vava tutombanga mazulu mbangi Mpungu Tata Sete muna kayengele tata mvangi zo ntete bonso na zingu, bonso tukembi nlangu wa sakumuna kwa bieka nungisa bo. Kuna nandi hana nandi sakumuna ka nungusunu, bungu na mvita bitembo, nkaku musunu, nkwa musunu, sa mpila ka mpila mbeto, ka tutumwena mu nitu. Nzo tusiti mbangi, na kifwanikisa batuneta batulomboloka, be kuna mbanza Mputu, tuka be. Ku Zimbara kumira mina, mama Zebi na nkangu bonso be kuna. Be kuna mbanza Nzinzi, wo tata Ntele Malela mia wila Matsoua mu Kongo, tuka Mana Yetela, bikonko na bitini biabiansoni. Batuka ti baki ntwari baka muna kwa zinzila kaka, muna bena tata sakumuna bieka mu zulu kwa na muleva nge mbusi ngeta. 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 Bika sukulu. Etia. Ebwe.